Хангаласский улус расположен в долине великой реки Лены, плодородная земля которого тянется на площади около 25 тысяч квадратных километров. Кто однажды побывал на Хангаласской земле, тот ее уже не забудет. Здесь летом на холмистых возвышенностях бушует зеленая тайга. На равнинах устелен зеленый ковер, где пасутся табуны лошадей и стада коров. Неизменно радует глаз волны красивейшей и могучей реки Лены. И ленские столбы хранят вековые тайны человечества. Зимой же наш улус превращается в волшебное белоснежно-ледовое царство вечной мерзлоты, особенная красота которого завораживает. Неудивительно, что на этой священной земле рождались лучшие сыны народа Саха, положившие начало новому витку развития хода истории. Мы гордимся великим прародителем Тыгыном Дарханом, сплотившего народ Саха во имя свободы и великой любви к своей земле. Оставили глубокий след в истории и заслужили почтение потомков его внук Мазары Базеков и правнук Сафрон Сыранов. Именно отсюда вышел первый фольклорист народа Саха Эргис, первый в Якутии ученый-этнограф, видный общественный политический деятель Гавриил Васильевич Ксенофонтов. Мы все искренне гордимся первым президентом Республики Саха-Якутия, признанным духовным лидером народа Саха Михаилом Ефимовичем Николаевым и многими другими почетными жителями Хангаласского улуса. Хангаласский улус – один из крупных улусов Якутии с 18 населенными пунктами, где проживает около 35 тысяч человек. Хангаласцы – люди земли. Здесь традиционно развито сельское хозяйство, мясомолочное скотоводство, мясное, табунное коневодство, зерновое земледелие, овощеводство. Хангаласский улус, пожалуй, один из немногих районов, где одновременно в полном объеме развиваются такие секторы экономики, как промышленность, строительство, туризм, предпринимательство и, безусловно, социальное направление, образование, медицина. В Хангаласском улусе с незапамятных времен особое место занимает национальный вид единоборства хапсагай. Со времен Тыгын-Дархана здесь воспитывали настоящих батуров, патриотов своей родины. Вот почему из года в год во всех селах Улуса целенаправленно развивается хапсагай, которым занимается и стар, и млад. Республиканский турнир Хангалас Хапсагая олицетворяет наше единение, стремление развивать свой район, республику и страну. Мы должны помнить и ставить в пример подрастающему поколению именитых борцов, абсолютных чемпионов Хангалас Хапсагая. Вот их имена. Леонид Николаев, Вилюйский улус. Петр Ефимов, Хангаласский улус. Андрей Яковлев, Усалданский улус. Сергей Окороков, Амгинский улус. Николай Чукров, Среднеколымский улус. Ивамар Соловьев, Усалданский улус. Нюргун Чукров, Среднеколымский улус. Прокопий Петров, Хангаласский улус. Вадим Семенов, Намский улус. Михаил Киприянов, Хангаласский улус. Александр Оконешников, Чурапчинский улус. Юрий Старостин, Верхоянский улус. Увар Тимофеев, Верхневилюйский улус. Николай Николаев, Вилюйский улус. Иван Сергеев, Верхневилюйский улус. Иван Семенов, Кобейский улус. Нюргун Андреев, Хангаласский улус. Евгений Алексеев, Усалданский улус. Ларион Андреев, Хангаласский улус. Мы приветствуем на священной Хангаласской земле участников, гостей и зрителей одного из самых ярких, зрелищных и любимых турниров якутян – Гран-при Хангалас Хапсагая 2023. Эркээни эбэ хочото. Бүгүн манна ыраахтан чугастан тоҕуоруһа муһуннулар булгуруйбат айыы санаалаах, быыппастар быччыннардаах эр хоһууннар, күүстээх мадьыналар, саханы саха дэппит, хапсаҕай сомоҕо күүс, норуоттары доҕордуу оҥорооччу, эйэлээх олоҕу саҕааччы спорт. Бүгүн барыбытын ытык көбөр тула муста. Добрый день, уважаемые гости, участники соревнования. Начинаем торжественную церемонию открытия 26-го турнира Гран-при Хаҥалас хапсаҕайа на призы глав Хангаласского улуса, президента Федерации национальной борьбы Хапсагай Хангаласского улуса. Абсолютное первенство. Республиканский турнир Хаҥалас хапсаҕайа – это не только соревнование сильнейших современных борцов, но и достойная площадка для увековечения имен трех богатырей, патриотов, настоящих сыновей священной земли Хаҥалас, Василия Дмитриевича Семенова, Күүстээх Баһый, Ильи Петровича Кондратьева, Засима Степановича Иванова. Мы должны ставить их в пример для воспитания достойных сыновей, готовых встать на защиту Родины. Василий Семенов Күүстээх Баһый, первый стахановец, кавалер ордена Знака Почета, медали за трудовую доблесть во время Великой Отечественной войны. В 1937 году стал абсолютным чемпионом Якутии по борьбе с кушаком. Мы гордимся нашим земляком Ильей Петровичем Кондратьевым, абсолютным чемпионом по борьбе хапсагай ЯССР, мастером спорта СССР, РСФСР и ЯССР, заслуженным работником культуры ЯССР. Илья Петрович вошел в историю якутского спорта тем, что он впервые внес приемы хапсагай в вольную борьбу. Затем многие борцы стали повторять его уникальные приемы в вольной борьбе. Еще одной легендой является Геракл нашего Улуса, второй из народа Саха, мастер спорта по вольной борьбе Советского Союза, почетный гражданин Хангаласского Улуса Засим Степанович Иванов. Его не зря прозвали Гераклом. Он, как древнегреческий герой, поднимал своих соперников ввысь над землей. Он еще известен тем, что, подняв мощный камень весом 145 килограммов, поставил его на возвышенность. Призовой фонд турнира составляет более 2,5 миллиона рублей. В турнире принимают участие самые сильные борцы Республики Саха-Якутия, Монголии, Казахстана, Горного Алтая, Республики Тыва и Республики Бурятия. Победители будут награждены поясом абсолютного чемпиона специального приза Федерации борьбы Хапсагай Хангаласского Улуса. Аплодисменты всем участникам и гостям турнира. Испокон веков священная долина Эркени славится сильными боотурами. Предки великого Тыгына Дархана и сегодня сильны духом и силой богатырской. Не случайно славится турнир сильнейших борцов Хаҥалас хапсаҕайа далеко за пределами республики. Мы 26 раз приветствуем всех участников, зрителей грандиозного праздника спорта, дружбы, единения. В это непростое время, когда тема добра и мира особенно актуальна, спорт с древних времен сплачивает народы всего мира. Дьэ эрэ, доҕоттор, саха саргытын салайсыбыт, урааҥхай уйата буолбут, төрүт сирбит олохтоохторо, ытык Хаҥалас дьоно, айхаллаан уруйдаан өрөгөйдөөн көрсүөҕүҥ, дьулуурга дьулуурдаах, булгуруйбат санаалаах, суол аайы суон сураҕырбыт, аартык аайы албан аатырбыт, дуолан бухатыырдарбытын, самныбат саарыннарбытын, күүстээх быһый бөҕөстөрбүтүн, Дойдубут ааттаах хапсаҕайдьыттары! Приветствуем наших братьев из Республики Казахстан! Нөрүөн нөргүй, Саха сиригэр! Қош келдіңіз Хаҥаласка! Приветствуем команду братского народа Монголия! Нөрүөн нөргүй, Саха сиригэр! Тавтай морил Хаҥаласка! Мы горячо приветствуем наших гостей, команду Горно-Алтайска, Эсендер Хаҥаласка. Приветствуем наших гостей, братьев из Республики Тыва, Эки Байыр Чидерери Хаҥаласка. Приветствуем гостей из Республики Бурятия. Амар Мэнде Хаҥаласка буряттарга! Поддержим бурными аплодисментами, дорогие друзья! Дьэ, түһүлгэҕэ үктэнэллэр, сардаананан симэммит кытыллардаах, күөрэгэй дьылылыыр ырыалаах, кылыгырыы тохтор кумахтаах, Кыыс Амма томтойор туонатыттан кэлбит баатырдары, урааҥхайдары, уруйдаан, сахалыы айхаллаан көрсүөҕүҥ. Встречайте, команда Амгинского улуса, славящегося своей щедрой природой, чистыми водами красавицы Амги. Бүтэй Бүлүү, Хотун Бүлүү күөх нэлэһэ хонууларыгар, күөлэһийэн үөскээбит сылаас уутугар бигэнэ устар, кыайыыга-хотууга эрэллээх, өрүү үрдүккэ талаһар үс хоһуун дойдута. Үөһээ Бүлүү хамаандатыгар Уруй Айхал! На ковре спортивная команда Верхневилюйского улуса. Желаем высоких результатов, новых рекордов команде Верхневилюйска. Кырылыы ыллыыр кумахтаах, Хотун Бүлүү эбэлээх, халлааҥҥа харбаһар бэстэрдээх, үс герой дойдуттан элбэҕи эрэннэрэр эдэр ыччаттардаах, Бүлүү улууһун халыҥ хамаандатыгар Уруй Айхал! Приветствуем команду Вилюйского улуса. Түөрт үүһэр күн үрдүүр, дьол хонор кэскил кэҥиир, дьоһун дьонноох Горнай улууһун хоһууннарыгар Уруй Туску! Встречайте, команда Горного улуса! Үс өрүс холбоһор куутуллар холбонор хочотун күөнүттэн үтүөкэн дойдуттан тиийэн кэлбит Кэбээйи элбэҕи эрэннэрэр эрчимнээх эрэллэригэр эҕэрдэ буолуохтун! Приветствуем команду Кэбейского улуса! Пусть всегда вас сопровождает удача и победа! Бүгүҥҥү түһүлгэ ыалдьыттарыгар саха норуотун ньургуна Манчаары дойдутуттан кэлбит Мэҥэ Хаҥалас улууһун хамаандатыгар Уруй Айхал! Приветствуем спортивная команда Мегина Кангаласского улуса. Саха сирин барҕа баайа инникигэ эрэлэ буолбут дьоһун куорат алмаастаах Мииринэй дохсун дуола уоланнарыгар Уруй Туску! Айхал Мичил! Приветствуйте, команда Алмазного края Мирнинского района. Туруук таас хайалаах, хоту дойду хоһууннарыгар, Муома улууһун чулууларыгар Уруй Айхал! Перед вами команда Момского района. Эҥсиэли маанылаах хочотун налымааны Нам сириттэн тоҕуоруһа туруммут кыайыыга дьулуурдаах бөҕөстөрү эҕэрдэлээн хаҥаластар уруйбутун айхалбытын бэлэхтиэҕин. Встречаем команда Намского улуса. Күөх Ньурба күөйэгэрэр күөнүттэн, киэҥ Ньурба килбиэйэр кииниттэн тиийэн кэлбит күүстээх уоттаах боотурдарыгар урааҥхайдыы уруй сахалыы айхал буолтун! Приветствуем и желаем удачи спортсменам Нюрбинского улуса! Томороон тоһуттар тымныылаах, үс үөстээх, Өймөкөөн үрэҕиттэн тардыылаах, хоролдьут хонуулаах, тымныытыттан аатырбыт көмүс күөллээх Өймөкөөн дьонун уруйдуоҕун! Пожелаем высоких результатов на турнире команда Полюса Холода! Өлгөм үҥкүүлээх хонуулардаах, үрүҥ илгэни үрүлүппүт, дьоһун-мааны дьоннордоох, Өлүөнэ үрдүгэр үөскээбит Өлүөхүмэ чулууларыгар эҕэрдэ! Пожелаем удачи спортсменам Алёкминского района! Кырса саһыл сарбакылардаах, кыһар күндү балыктаах, талаанырар уурардаах, харалыыр дохсун сүүрүктээх, орто халыматтан кэлбит хамаандаҕа нөрүөн нөргүй болохтон! Ждем больших побед от спортсменов Среднеколымского улуса! Олоҥхо дойдута аатырбыт, оһуохайы тойугу оройуттан туппут, ырыа үҥкүү алыбар ылларбыт Сунтаар дьоллоох туонатыттан чулууларыгар уруй-айхал! Приветствуем спортсменов Сунтарского улуса! Аан дойдуга аатырбыт, суон сурахтаабыт, Өксөкүүлээх Өлөксөй Ойуунскай убайбыт төрөөн үөскээн төлөһүйбүт ытык сирдэрэ Тааттаттан кэлбит чаҕылхай хамаандаҕа уруй айхал буолуохтун! Встречаем спортсменов Таттинского улуса! Сытыытык сыыйыллар Алтан өрүс хочотугар турар Хандыга кииннээх Томпо чулууларыгар уруй! Слава спортсменам Томпонского района! Майаҕатта Бэрт Хара удьуордарын утумнаабыт, кыайыыга дьулуурдаах дьоһун дьонноох Тарскай Күүстээх Уйбаан курдук баатырдардаах Уус Алданнарга уруйу уунабыт, айхалы аныыбыт! Пожелаем высоких результатов команде Усть-Алданского улуса! Бүгүҥҥү күрэхпитигэр өрө көтөҕүллэн иһэллэр Уус Маайа улууһун хорсун хоодуот хоһуннара, норуот нөргүй буолуохтун кинилэргэ! Приветствуем борцов Усть-Майского улуса! Учуор үлэһит дьоннордоох, Усуйаана улууһун кыайыыга кынаттаах хамаандатын уруйдуоҕун айхаллыаҕын. Перед вами спортивная команда Усть-Янского района. Хатыҥ чараҥ алаастардаах, чулуу дьоннор туулаһан улаатар бөҕөс быһый ат бөҕө мадьыналар, төрүүр-үөскүүр төлкөлөөх түһүлгэлэрэ Чурапчы чулуу дьонноругар уруй-айхал! Слава спортсменам Чурапчинского улуса! Киэҥ нэлэмэн сирдэрдээх, эбээн Бытантай улууһа, эриирдээх мускурдаах түһүлгэҕэ, эбээн Бытантай боотурдарыгар уруй-айхал! Желаем новых высот команде Эвена Бытантайского национального улуса! Сахабыт сирин тэбэр сүрэҕиттэн, Туймаада хочотун дьоллоох туонатыттан, илин-кэлин түсүһэ, түһүлгэни көҕүлүү кэлбит Дьоллоох Дьокуускай куорат халыҥ хамаандаҕа уруй-айхал! Приветствуем команду города Якутск, столицы нашей республики. Пожелаем высоких результатов команде столицы республики Саха-Якутия. Дьэ, саха саргыта салаллыбыт. Урааҥхай удьуора уһаабыт, Тыгын кырдьаҕас саҕаттан тымыр сыдьаан үксээбит, бүгүҥҥү хапсаҕай түһүлгэтин олохтообут Хаҥыл Хаҥалас хамаандаҕа уруй-айхал! Встречаем хозяева турнира. Команда Хангаласского улуса. Пусть национальный вид спорта саха хапсагай станет символом дружбы и мира. Благодаря национальной вещательной компании «Саха» яркие схватки Хангалас Хапсагай в прямом эфире будет наблюдать вся Якутия. Поистине знаменательный исторический турнир мы с вами открываем сегодня. Внимание! Звучат государственные гимны Российской Федерации и Республики Саха-Якутия. Здоровый образ жизни, сила духа и патриотизм являются фундаментом величия Хаҥалас хапсаҕайа. За 26 лет существования соревнования Хаҥалас хапсаҕайа стал образцом совершенно нового высокого уровня. Еще раз дружными аплодисментами якутским Уруй Айхал встречаем наших гостей и участников турнира. Турнирга кытта кэлбит бөҕөстөргө Хаҥаластар ааттарыттан Уруй! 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 Ваши аплодисменты. Перед вами этно-фольклорная группа имени Клавдии и Германа Хатылаевых, народных артистов Республики Саха-Якутия. На торжественной церемонии открытия принимает участие глава муниципального района Хангаласский Улус Олег Валерьевич Иринеев, президент Федерации национальной борьбы хапсагай Республики Саха-Якутия Николай Иннокентьевич Румянцев, вице-президент Федерации национальной борьбы хапсагай Республики Саха-Якутия, президент Федерации национальной борьбы хапсагай Хангаласского улуса, почетный меценат Республики Саха-Якутия Вячеслав Анатольевич Нестеров и главный судья турнира Андрей Вячеславович Яковлев. Слово предоставляется главе Хангаласского улуса Олегу Валерьевичу Иринееву. Убаастабыллаах, биир дойдулаахтарым, ыҥырыылаах ыалдьыттар, убаастабыллаах Николай Иннокентьевич, Вячеслав Анатольевич, Андрей Вячеславович, эһигини барыгытын, манна мустубут дьону, бу бүгүҥҥү спорт бырааһынньыгынан эһигини улуус дьаһалтатын уонна тус бэйэм ааппыттан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиирбин көҥүллээҥ. Кырдьык даҕаны бу Хаҥалас хапсаҕайа өссө бу кэнники үс сылга Гран-при аатын ылан, бу биһи республикабыт иһигэр эрэ буолбакка эрэ, бүтүн атын тас дойдулары бэйэбит бу бырааттыы омук, ол эбэтэр тюрк омуктары мунньан, бүгүн бу эппиттэрин курдук, Казахстан курдук, Монголия курдук, ону тэҥэ Тыва буоллун, Бурятия буоллун уонна Горнай Алтайтан кэлбит ыалдьыттар бу биһи күрэхпитин кэлэн киэргэтэ сылдьалларыгар бары дириҥ махталбытын биллэриэхэ эрэ табаарыстар. Бу спорт хапсаҕай оттон Хаҥалас хапсаҕай бу хапсаҕайдьыттар эрэ буолбакка эрэ мин бэлиэтээн этиэхпин баҕарабын бу биһи улууска туох баар салалтаны, туох баар тэрилтэлэри барыларын бииргэ сомоҕолуур диэн ол курдук бу хаһыс да сылын бу күрэххэ оттон биир даҕаны баһылык нэһилиэк баһылыга туора турбакка эрэ оттон бары бииргэ 18 нэһилиэк баһылыга бары сомоҕолоһон улуус дьаһалтата уонна оттон бизнес бу федерация салайааччыта Вячеслав Анатольевич салалтатынан сомоҕолоһоммут бу күрэҕи тэрийэрбит диэн тон сүрдээх үчүгэй ону бэйэм ис дууһабыттан бу салайааччыларга баһылыктарга Вячеслав Анатольевичка эмиэ барҕа махталбын биллэриэм этэ. Оннуттан Хаҥалас хапсаҕайа өссө даҕаны аатыра турдун бу таһыммыт ыһыктыбаккабыт эрэ оттон биһи дойду уоннаттан аан дойду туһамыгар таһаара туруохпут диэн бэйэм бигэр эрэллээхпин. Бу күрэххэ кэлбит дьон оттон күрэх кыттааччылара ким мындыр, ким дьарыктаах, ким бэлэмнээх ол кыайдын диибин. Баһыы буоларын. Почетным знаком за вклад в развитие физической культуры и спорта в Хангаласском улусе награждается Владимир Кимович Амосов. Наградить медалью Министерства чрезвычайной ситуации России за отличие в ликвидации последствий чрезвычайной ситуации Станислава Юрьевича Никифорова. Приветственное слово предоставляется президенту Федерации национальной борьбы Хапсагай Республики Саха-Якутия Николаю Иннокентьевичу Румянцеву. Күндү Хаҥалас улууһун олохтоохторо, күндү спортсменнар, дорогие жители Хангаласского улуса, уважаемые спортсмены, уважаемый Олег Валерьевич, Вячеслав Анатольевич, Андрей Вячеславович, от всей души поздравляю с открытием 26-х республиканских игр Гран-при Хаҥалас хапсаҕайа. Хотел бы, во-первых, поблагодарить главу муниципального образования Хангаласский улус Олега Валерьевича и достойного сына Хангаласского улуса, на моего вице-президента, президента Федерации Хангаласского улуса Вячеслава Анатольевича. На самом-то деле, тогда, когда есть такие ребята, тогда, когда есть, честно говоря, такие энтузиасты, наш вид спорта, хапсагай, это на самом-то деле, хапсагай это вот у нас здесь присутствуют наши тюркские братья Монголии, Бурятии, Тувы, Горного Алтая. У них у всех есть борьба күрэс, күрэх, но наша борьба называется хапсагай. В нем смысл, на самом-то деле, философский смысл наших предков. Почему? Потому что хапсагае, на самом-то деле, человек крепко стоит на ногах, одной рукой коснулся, он проиграл. А вся наша жизнь – это борьба. В борьбе человек должен крепко стоять на ногах и не упасть. Поэтому наши предки не зря назвали нашу борьбу хапсагай. В хапсагае вложено все. Быстрота, ловкость, сила, ум, можно сказать, хитрость. Поэтому наша борьба такая философская. Я хотел бы пожелать всем участникам, ну, победы на самом-то деле. Тот, кто подготовлен, тот побеждает. Поэтому всем желаю участникам победы и судействие, Андрей Вячеславович, чтобы судейство было наше справедливое. Удачи вам, здоровья и счастья. Спасибо. Приказом Министерства по физической культуре и спорта Республики Саха-Якутия почетным знаком мастер спорта Республики Саха-Якутия по национальным видам спорта по борьбе хапсагай награждается Игорь Николаевич Петров. Слово предоставляется вице-президенту Федерации национальной борьбы Хапсагай Республики Саха-Якутия, президенту Федерации национальной борьбы Хапсагай Хангаласского улуса, почетному меценату Республики Саха-Якутия Вячеславу Анатольевичу Нестерову. Күндү убаастабыллаах биир дойдулаахтарым, убаастабыллаах Олег Валерьевич, Николай Иннокентьевич, Андрей Вячеславович, онтон биһиги бу бырааттыы сытар республикаларбыт, Бурятия, Тыва, Монголия, Казахстан, Алтай. Бука барыгытыгар Хаҥалас улууһун спортсменнарын ааттарыттан итии-истиҥ эҕэрдэбин тиэрдэбин. Биһи Хаҥаласпыт хапсаайа хаҥа үктэлгэ үктэннэ. Хаҥалас дьоно эһэргэтэ хаҥа история олороҕут бу. Бу залга баар дьон бары свидетеллэр буолаат, аайах ылынан бу күрэхтэһии киэҥ Россия атаххыга. Онон хас биирдии спортсмеҥҥа мин баҕарыам этэ, ким бэлэмнээх, ким дьулуурдаах, ол кыайдын диэммин, уонна чахчы справедливой суут баар буолуо диэн биһэриннэрэбит. Махтал! Вручаем пояса абсолютного чемпиона Гран-при Хаҥалас хапсаҕайа. Чемпиону 2013-2014 года Юрию Старостину! Специальный поезд от имени Федерации по борьбе Хапсагай Хангаласского Улуса. Именные пояса Юрию Старостину! Наградить якутским национальным ножом Саха-Быһаҕа Роднаева Артема Антоновича, Республика Бурятия. Серебряный нож лучшего кузнеца Республики Саха-Якутия. Он корнем из Хангаласского улуса. Николай Ильич Потапов, Дабайарус, специально сделал для Братской Республики Бурятия. Артему Роднаеву. Наградить якутским национальным ножом Саха-Быһаҕа Мангуш Айдын Сергеевич, Республика Тыва. Слово предоставляется главному судье турнира Андрею Вячеславовичу Яковлеву. Үтүө күнүнэн Хаҥалас улууһун олохтоохторо, ытыктабыллаах ыалдьыттар, Хаҥалас улууһун муниципальное образование главатыгар Олег Валерьевич, Вячеслав Анатольевич, Николай Иннокентьевич. Бу Хаҥалас хапсаҕайа сүр балтыс төгүлүн ыытыллан Гран-при ааттанан арыллыбытынан итии-истиҥ эҕэрдэни тут. Оннуттан биһиги бу судейская коллегия аатыттан эрэннэрэбин, биһи бу күрэхтэһиини чиэһинэйдик кими да балыйбаппыт, бары эйэ-дэмнээхтик суттуохпут диэммит эрэннэрэбит. Бу кэнники сылларга былырыын уонна быйыл бу ыарахан ыйааһыннар биир күн тусталлар, кыра ыйааһыннар биир күн тусталлар. Ол бұл программабыт быйыл эмиэ уларыйбата, оннук быйыл эмиэ оннук түмүктэниэ. Бу бүгүҥҥү ыарахан ыйааһыннар 85-тэн үөһэлэр күрэхтэһэллэр, онно ол бары абсолютный бытыын бары бүгүн түмүктэнэр. Оннуттан бу Кэлбит ыалдьыттары ыраах дойдуттан, Казахстантан, Монголияттан, Туваттан, Бурятияттан, Горнай Алтайтан биһиги бу аймахтыы норуоппут кэлэн ыалдьыттаан, күрэхтэһэн, үөрэн-көтөн баралларыгар махтал биллэрэбин. Оннуттан бу күрэхтэһиибит сылтан сыл аайы киэркэйэн иһэр, сылтан сыл аайы араас саҥа туохтар көрүннэр киирэн иһэллэр. Бу быйылгыбыт олох тупсан турар, олох барыта уоппут күөспүт олох уларыйан, олох туох киһи долгуйар даҕаны буолбут, концертка турар курдук буолбуппут. Оннуттан бу Хаҥалас олохтоохторугар уонна Вячеслав Анатольевичка федерация салайааччытыгар тиистиин эҕэрдэ уонна махтал биллэрэбин. Андрей Вячеславовичка барҕа махтал ытыс тыаһын аныаххайын. Айдын Мангуш подошел. Айдын, мы хотим от народа Саха вам подарить якутский нож от первого кузнеца якутских ножей и культур и посуд Николая Ильича Потапова. Давай, Рус. Якутский национальный нож вручается борцу из республики Тыва Мангуш Айдын Сергеевич. Ответное слово предоставляется представителю Бурятии Раднаеву Артему Антоновичу. Добрый день, уважаемые жители и гости Республики Саха. Пользуясь случаем, хочу от имени Министерства спорта Республики Бурятия поблагодарить за приглашение и сотрудничество президента Федерации по борьбе хапсагай Хангаласского улуса, генерального директора производственной компании НХЗ Групп Вячеслава Анатольевича Нестерова. Пожелать ему крепкого здоровья, благополучия, успехов в работе. А данному турниру дальнейшего процветания, чтобы еще большого географического роста. Всем спортсменам желаю хорошей, красивой борьбы. Пусть победит сильнейший. Спасибо. Мы благодарим наших почетных гостей и просим занять почетные места. Спасибо. Родину славят люди. Хангаласская земля взрастила не одно поколение талантливых, сильных и, главное, любящих свой родной улус сыновей. Хапсагай, издревле у народа Саха, прославлял и прославляет не только лично спортсмена, но и родные края, откуда он родом. Вот почему каждый улус болеет за своих хапсагаистов, а борцы несут большую ответственность за родной улус, борцовскую школу и за воспитавшего его тренера. Мы, хангаласы, по праву гордимся чемпионами разных лет Василием Семеновым Кюстявбагы, Зосимом Ивановым, Ильей Кондратьевым, Александром Шепелевым, Арсеном Филипповым, Леонидом Спиридоновым, Прокопием Петровым, Петром Ефимовым, Станиславом Никифоровым, Данилом Ивановым. А 26-й турнир Хаҥалас хапсаҕайа откроет еще новые имена победителей. Күндү доҕоттор, бэйэтин эҕэрдэ ырыатынан уолаттарбытыгар самныбат санааны биэрдин, эстибэт эрчими киллэрдин диэн туран, ыҥырарбын көҥүллээҥ, Саха Өрөспүүбүлүкэтин чаҕылхайдарыттан чаҕылхай сулуһа Лэгэнтэй! Хачата. Хаҥалас аттаны үйэттэн үйэҕэ. Сүккөрөй сүтү сүткэ дьоһун Хаҥаласка. Кэрэ сир кэнчээритэ кэскили кэрэһэлии. Айхаллана тур, айыы сирэр кэлэ. Уруйдана тур, улуу дойду Хаҥалас. Айхаллана тур, айыы сирэр кэлэ. Уруйдана тур, улуу дойду Хаҥалас. Сахамы уйада, Эркээни хачата, уруйда! Үллэр үйэлэргэ өлбөрбөт өйдөбүл. Итэҕэтэр илдьик мэлдьэспэт мэҥэтэ. Суураллыбат суруктар суруллубут очуостара. Хаҥалас хайалара кэскилбит туоһута. Айхаллана тур, айыы сирэр кэлэ. Уруйдана тур, улуу дойду Хаҥалас. Айхаллана тур, Эркээни, Эркээни, Уруйдана тур. Айхаллана тур. Уруйдана тур. Айхаллана тур. Олломоко чембекке Хаҥалас хапсаҕайыгар эһиэхэ кылбар кыайыылары баҕара хаалабыт. Махтал! Дорогие гости, уважаемые зрители и участники, 26-й турнир Гран-при Хаҥалас хапсаҕайа объявляется открытым! Чэрэ тиийэн кэллэ кэтэһиилээх Хаҥаласпыт хапсаҕайа. Сир-сиртэн саамай күүстээх тустууктар туруктаһан киирэн бу хапсаҕайдары бугуйа сылдьаллара тоҕо бэрдэй. Хаҥалас улууһун сайаҕас дьонун аатыттан боотурдарбытыгар кырдьыктаах кытаанах күрэххэ үрдүк чыпчааллары ситиһиилэри баҕарабыт. Үөл талах курдук эриллэн 99 куотар кубулҕаты 88 сааһар албаһы туттан кыайыы хотуу өрөгөйүн билиҥ үрдүктэн үрдүк ситиһиилэниҥ. Доҕордоһуу түһүлгэтин түстээтэхпит буолуохтун. Уй! Уй! Өссө да этэр эрэ. Үтүө киэһэнэн күндү күөх экран өнүҥүө олорооччулар, саха хапсаҕайын таптааччылара, саха хапсаҕайын сүгүрүйээччилэрэ. Покровскай куораттан быһа эфирбит салҕанар. Күрэхтэһиибит үөрүүлээх аһылыта буолан ааста. Бары көрдүбүт-иһиттибит. Быйыл отон сүрбэ алтыс төгүлүн Гран-при Хаҥалас хапсаҕайа диэн бу Покровскайга сүрбэ алтыс төгүлүн ыытыллар. 1996 сылтан биир да сыл тохтообокко эрэ ыытыллыбыт дьэ Саха сирэ оттон биир саамай тарбахха баттанар хапсаҕайга уопсай оттон спорт тэрээһинин ылан көрөр булахха эмиэ биир олучулаах күрэхтэһиибит Хаҥалас хапсаҕайа диэн буолар. Бүгүн ыарахан ыйааһыннаахтар туста сылдьаллар. 85, 95, 95-тэн үөһэни үктүүр эр дьоннор уонна бэтэрээннэргэ 80, 90, 90-тан үөһэ киилэлээх бөҕөстөр сорох ыйааһыннарга полуфиналистар, сорох ыйааһыннарга финалистар билиннилэр. Номнуо Сарсыарда 10 чаастан күрэхтэһиибит саҕаламмыта. 2 чааска дылы буолбута. Онно барыллааһын хапсыһыылар ааспыттара. Ол түмүгүнэн дьэ сорох ыйааһыннарга, сорох ыйааһыннарга биһиги уже ким бириистээх миэстэгэ чугаһаабытын билэбит. Быйылгы күрэхтэһиигэ сүрбэ алтыс турнирга 5 тас дойдуттан бааллар. Дойдуттан боло да биһи ыаллыы сытар республикаларбыттан Бурятияттан, Тываттан бааллар, Горнай Алтайтан бааллар. Ону таһынан Монголия уонна Казахстан бөҕөстөрө кэлэннэр күрэхтэһиибитин үрдээҕин киэргэтэ сылдьаллар. Ол курдук оттон 85 килэҕэ Сангадди Ульзетуев диэн Этигиловские игры биһиттэн Манчаарыбыт курдук улахан таһымнаах Бурятия оонньууларын кыайыылааҕа хотторутоох иһэр Сангадзи Ульзетуев диэн уонна ыарахан ыйааһыннаах бөҕөстөргө Сайын Белек Тюлюш диэн Тыва күүстээх бөҕөһө полуфиналга Никита Хабаровы кытта тустуоҕа. Эбиэт иннинэ Евгений Алексеев дьэ сахалары үөрдэн турар. Ол курдук Евгений Алексеев бу үһүс эргииргэ кини Айдын Монгуш диэн Тыва Республикатын биир саамай күүстээх бөҕөһүн Россия уонна Европа сумо тустуутугар кыайыылааҕын уоннаттан кини Начин Монгуш диэн кини туох эбит. Тува Хореш тустуутугар икки төгүллээх Наадам диэн ол ататтан икки сылга биирдэ ытыллар улахан да улахан күрэхтэһии. Ол күрэхтэһиигэ үс сүүстэн тахса бөҕөс биир ыйааһыҥҥа баарсаллар. Ол икки төгүллээх кыайыылааҕын Евгений Алексеев дьиҥнээх хапсаҕай албаһынан кыайан сахалары дьэ үөрдүбүтэ. Онтон дьэ билин сотору кэминэн А уонна Б көбүөрдэринэн хапсыылар саҕаланыахтара. Мин көрдөхпүнэ Аттан саҕалыырбыт ордук буолара буолуо. Оттон маннык уостанан быраабылабытын кэпсиэхэйин хайдах А көбүөрү көрдөрө олорон эмискэ Б көбүөргэ көһүөхпүтүн сөп. Тоҕо диэн оттон ааттаах-суоллаах уонна интэриэһинэй хапсыылар буола турар түгэннэри эмиэ баар буолааччы. Онон улаханнык биһитинэн алы гынын диэн көрдөһөбүт. Онтон 15 килоҕа билин көбүөргэ тахсаары тураллар. Николай Матананов курдук дьэ саха сирин дэгиттэр бөҕөһө Боотура диэххэ кыаттарыыта суох иһэр. Онно бааллар өссө Олег Чернов республика чемпиона. Өссө иһин аҕыйах буолан хаалбыттар эбит. 95 килоҕа эмиэ үчүгэй хапсыһыылар күтэллэр. Ыраах айааҥҥа полуфиналистар биллэллэр ол курдук оттон Никита Хабаров Сайын Белек Түлүһү кытта киссиэҕэ, онтон Евгений Алексеев бэрэ өйдүүм эрэ Евгений Алексеев кими кытта полуфиналлыыр этэй? Маны төбүттэн тахсан хаалла. Евгений Алексеев өйдүүр этим манна дьигинэ. Дьэ буоллун, кэпсээн иһиэхпит. Уопсайынан да хассын отон өссө интириэһинэй хапсыһыылар буолуохтара. 5 7, 6 15, 7 15 киллэхтэргэ эр дьоҥҥо уонна бэтэрээннэргэ 6 10, 7 10 киһилээх бөҕөстөр күөн көрсүөхтэрэ. Евгений Алексеев Леонид Попову кытта тустууга доҕоттор. 95 килэ үөһэ ыйаһыннахтарга. Оттон биир өттүгэр Сайын Белектүлүш уонна Никита Хабаров бааллар эбит доҕоттор. 85 килэ үһүс эргиирин кэпсиэххэ сөп. Манна манна 13 буолан хаалбыттар. Аян Петров уонна Олег Чернов тахсан киирсиэхтэрэ. Ол кэннэ Николай Матананов уонна Сангади Ульзетуев. Уу, бу үчүгэй киирсии буолар эбит. Ук бу биһин үтер бу Дьулустан Калачев Чурапчы чулуута. Эдэр кэнде тахсан эрэр бөҕөс. Хотторуута уох иһэр Дьулустан. Кини Борис Романовы кытта тустуоҕа. Хаҥаластар оттон дьэ тэрээһин өттүнэн хаһан баҕарар инники күөҥҥэ сылдьыбыттара. Ол оттон маны бэлиэтээн бэлиэтээбиппит ыраатта. Иллэрээ сыл күрэхтэһиибит дьэ ук дьэ олох сайдыбыттар эбит диэн буолта. Былырыын эмиэ сөхпүппүт, быйыл өссө сөҕөн олоробут. Бу уот күөс бөҕө хайдах эрэ дьэ аан дойдутааҕы международнай таһымнаах күрэхтэһиигэ кэлэн олорор курдукпут. Эбилин бу аҕыйах түгэнинэн күрэхтэһиибит саҕаланыаҕа. Онон кыратык кэтэһэ түһэ хайын доҕоттор. Биһини битер буттан Саха Херин Хапсаҕайга федерациятын халаяччылара президент Николай Иннокентьевич Румянцев уонна вице-президент Андрей Николай Матананов биһини битер Саха многоборьетын спордун маастара, мастер спордун маастара, атах ойньотугар спорт маастара буолбута дуу, оҕо дуу, буолбут буолуохтаах диэн саныыбын. Кини кэннигэр бу сайын бэлик төлүүш диэн ити турар тыва бухатыыра. Финаллар буолуохтара ол кэннэ финаллар кэннилэриттэн дьэ саамай ыһылаах кыһыылаах дьэ аардар ханаатын былдьаһыы буолуоҕа. Доҕоттор. Дэрэ саҕалаанынныбыт. Доҕоттор. Б көбүөргэ Б бөлөхтөр саҕалыыллар эбит. Бэтэрээннэр. Ол иһин биһи А көбүөргэ А көбүөрү хайаан да көрүөхпүт. Онно аҕа бес киллээхтэргэ А бөлөхтөр хаалан сылдьаллар. Онно хайаатар даҕаны А көбүөрү көтүрүөхпүт доҕоттор. Аян Петров Ньурба ууһа Күөх муннуктан кини Олег Чернов Хаҥалас улууһа Саха Республикатын спордун маастара Ак-Өргө бэлэмнэнэллэр Николай Матананов Сангади Ульзетуев Бурятия Готовится Дьэрэ, Аян Петров Ньурба Кыһыл муннук республика призера болар уонна республика чемпиона Олег Чернов Хаҥалас өйдөөн бэйин Олег Чернов былырыҥҥаттан хапсаҕай түһүлгэтигэр Хаҥалас улууһун чиэһин көмүскүүр бэйэтэ Томпоттон төрүттээҕин бары билэбит. Дьокуускай куорат аатыттан эмиэ тустааччы Олег Чернов үчүгэй киирсии буолар. Айаал Иванов Хаҥалас Республикатын спордун маастара, Дьокуускай куораттан Элбэх улахан таһымнаах турнирдарга кыайыылаах муҥутуур кыайыылааҕынан турардаах. Дьэ, саҕаланна. Өссө төгүл санатабыт, 85 кило бу үһүс эргиир уолаттартан кыаттарыы тоҕо уолаттар киирсэ сылдьаллар бу. Манна бу ыйааһыҥҥа билиҥҥи туругунан 13 буолан хаалбыттара. Кыайбыт бөҕөстөр, үһүс эргиири кыайбыт бөҕөстөр дьэ бириистээх миэстэҕэ өссө чугаһыыр кыаҕалаллар. Олег Чернов оттон Хаҥалас улууһуттан тустар эрэ буолбатах. Манна кэлэн өттө киниэн бу сбордарга диэн тэрийэр эрчиллэр тэрээһиннэргэ кэлэн кыттар уонна дьарыктыыр диэххэ сөп. Олег Черновоттон опыттаах маастар буолар. Кини Тустубута ыраатта, көҥүл тустууга даҕаны, хапсаҕайга даҕаны дьүөрэлээн, тэҥҥэ ситиилээхтик туста сылдьар тустууктары кэлиҥҥи кэмҥэ тохтоппут буоллаҕына, билигин хапсаҕайга дьэ ылсан киирсэ сылдьар. Саамай дьэ муҥутуур чыпчаалыгар сылдьар, опыт уонна күүс-уох дьэ силбэһэр кэмнэригэр бу Олег Чернов билиҥҥи туругунан мин хайдах эрэ оннук сыаналыыбын. Аян Петров сааһынан балыс буолар Олегтан. Бастакы баалыттан судья Олег Черновка биэрбит кулаана билигин Олег ханна саабат көмүскэнэн дөһөп Аян Петров кимиилэригэр Аян Петровка дьэ ньурбалар биир дойдулаахтары ыалдьа көрө-истэ олорор буолуохтаахтар диэн хайдаары. Көбүөргэ ыҥырыллаллар Виталий Шишигин, Таатта улууһа, Петр Барашков, Мэҥэ Хаҥалас. А көбүөргэ 15 килэлээх бөҕөстөр А бөлөхтөр тута сылдьаллар, онтон бу таһына Б көбүөргэ бэтэрээннэр биирдии кыйтаралаах 80 килэ бэтэрээннэр тута сылдьаллар. Баҕар оттон дьэ бу Сыыйа-баайа аа бөлөхтөрү биһи көрдөрө сатыахпыт. Тоҕо диэн мэтээлгэ чугас сылдьар уонна кыайтарыты уолаттары көрөргө. Хаһан баҕарар оттон тиһинэ бээ буолла диэн. Аян Петров дьатахха киирэ сыста. Ол кэмҥэ дьэ бэтэрээннэр арый быһаарса дьаллар иккили хапсыһыы уже номнуо түмүктэнэ оҕуста. Онтон биһини битэр Олег Черновтаах Аян Петров дьэ Көбүөр ортотугар сылдьаллар. Руслан Куличкин, Намылуха, Көхмунуттан Андрей Васильев, Чурапчылуха, Пауза. Атыбыга бастакы хапсыһыыны түгэнин Күрэхтэһиибит оттон үөрүүлээх аһыллыыта эмиэ бэрт интэриэһинэйдик ааста. Онно оттон Сунтаартан тустар Анаабыр бөҕөһөр Игорь Петровка спорт маастарын дастабырыйатын туттардылар. Игорь Петров манна китинчэ хас 19 сүүрбэ сыллаахха 57 килэҕэ бастыы сылдьыбыттааҕа. Ону тэҥэ онтон Саха сирин хапсаҕайга бочуоттаах маастарыгар Юрий Старостиҥҥа Үөһээ Дьааҥы чулуу бөҕөһүгэр Кини тон 2013-2014 сыллардаахха Гран-при Хаҥалас хапсаҕайа Аар Дарханан аатын ыла сылдьыбыта. Ону сиэттэрэн киниэхэ именной икки чемпион пояһын курун үөрүүлээхтик туттардылар. Былырыын барылары туттарбыттара, онно былырыыҥҥы түгэҥҥэ ким эрэ суоҕа. Дара Олег Чернов. Ахсааны биир бииргэ буолла тобо Олег Чернов мандык түгэҥҥэ хаһан баарар бүтэһик сөкүндүлэргэ ылааччы баалларын билин биэрбэт диэн оттон бүк эрэллээхпин. Аян Петров киирэ атыы даҕаны маны тэбэн иин көрүөн сөп арыы үөһээнэн киирэн ыларга ыарахан буолара буолуо. Оннуттан Олег Чернов эрэллээхтик төрдүс куруук диэки хаамта. Салгыы баран иһэбит. Билигин дьэ интэриэһинэй хапсыһыы болар. Ол курдук Николай Матаннанов уонна Сангади Ольга тахсахтара бу Олег Чернов наадалаах баалын ылла. Ахсааны биир-бииргэ оҥордо дьэ. Ханды баҕарар бөҕөстөн дьэ кини 15 килэҕэ бу наада наада буоллаҕына кини баалын ылар. Дьэ бу Сангади Ульзитуевтини көрөн биһин Этигиловские игры диэн Бурятия иһинээҕи Олимпиада курдук таһымнаах күрэхтэһиилэрин кыайыылааҕа буолар. Этигиловские игры. Этигил диэн оттон дьэ Ламаны бары билэр буолуохтаахыт. Кини оттон хаһыс да үйэтэ буолла. Дьэ онно ол туоха датсааҥҥа билиҥҥээҥҥэ да олорор. Ол туһунан бу билигин эмиэ бу кыра тохтобул кэмигэр Сангади Ульжитуевы кытта кэпсэттибит. Бурятия историятын кэпсээтэ, спортсменнарын туһунан да кэпсэттибит. Евгений Жабаев туһунан даҕаны ахтан аастыбыт, Александр Богомоев да туһунан ахтан аастыбыт. Уопсайынан бэйэтэ оттон бу Сангарди Ульжитуев Саха арена диэн күрэхтэһиигэ кэлэн туста сылдьыбытым диир. Оннуттан Акцент ким о дьэрэ Сангаджи атахтаата уонна о Николай Матананов дьэ иккис ситээскэ таһааран баран быраҕан түһэрдэ дьэ дьэ буолар да эбит үһүс хапсыһыытын Сангаджи дьэ олох эрэллээхтик кыайда барыларын дьэ очконан буолбакка ыраастык кыайталаһыдьар хайдах курдук кылбардык атахха киирбитин өссө төгүл көрүөххэйин. Онтон бу дьэ кутталлана бу уол сахаларга кутталлана диэн аһаҕастык этиэххэ сөп. Ыйааһыным 7-19 диэбитэ. 7-15-кэ түһэриэхпин баҕарбатаҕым. Ол иһин 15-кэ тахсан тустан көрүөм диэн эттэ. Дьэрэ, Кыһыл Мунуттан Василий Сергин таҕыстан Бүлүү күнү утары дьэ ыаллыһытар Үөһээ Бүлүүттэн Тимур Николаев. Василий Сергин бэйэтэ оттон спорт маастарыгар олох чугаһатан баран сылдьар. Биир очко хаалбыт. Онтон Тимур Николаев дьэ бу хапсаҕайынан саҥа утумнаан дьэ эрчиллэн эрэр. Кини көҥүл тустан тустуутун улахан көбүөрүн тохтоппута диэн билиммитэ. Бэйэтэ билин дьэ бааһырынан чааска үлэтин саҕалыы сылдьар. Онтон дьэ мантан антах кини хапсаһы күрэхтэһиилэрин көтүтүө суохтаах диэн баҕарыаххайын бэйэтэ оттон хапсаҕайдырга баҕалааҕа көстөр. Онон дьэ 85 килэҕэ биир күүстээх бөҕөс эбилиннэ диэн этиэхпитин сөп. Дөрө ол кэмҥэ Б көбүөргэ интэриэһинэй хапсыһыы буолар. Ити 80 киилэлээх бэтэрээннэр тахсан эрэллэр. Хотторутуу бэтэрээннэр. Василий Сергин бастакы разрядтаах спортка ханан киһи буолбатах. Элбэх умайдары бараҕаннаан турардаах уол. Биһи болҕомтобутун ону б көбүөргэ уурабыт. Икки улахан ааттаах хапсаҕай дьиттэрин сайдылар. Прокопий Петровна Уйбахова. Оттон Тимур Николаев арыы Күүстээх дьарык кэннэ дьэ объемун олох объема ааһар буолуохтаах. Онон да бу 4 мүнүүтэни быһа кини тигинэччи үлэлиирэ саарбахтаммат. Василий Сергин атахтыан сөп. Эмиэ элбэх күрэхтэһиилэр кыайыылаахтара буолар. Республиканскай турнирдарга Сергин дьэ оннуттан аар дарханнарга эмиэ сөбүлээн тустааччы кыайбыт да түгэннэрэ элбэх. Выбор быкыллар турнирын солбуппакка кыттар Василий Сергин тоҕол күрэхтэһии Тыымпыга Бүлүү улууһугар буолааччы кини Сергей уотугар диэхэ. Дьэр убайдарбыт билигин аҕай сүтүүнэ хаалбытын кэннэ хамсыыллара буолан, болҕомтобутун аакка көргө бакааллар. Оо, дьэ Василий Сергин бэйэтин кэннинэн уһун илиилэринэн дьэ атахтаан көрдө даҕаны Тимур көмүскэннэ ситиһиилээхтик. Мүнүүтэ хаалла ровно. Дьэрэ Прокопий уонна Уйбаан сүүтүһэн турдулар, илиилэртэн ылыстылар. Биир алхас хамсаныы барытын быһааран сөп. Дьэрэ! Кытаанах хасыһыылар бардылар. Бу кэннэ Кимнээх киселери диир эбит буоллахха. Борис Романов уонна Дьулустан Калачев тахсан тустуохтара. Ол кэннэ Айсен Семенов уонна Александр Захаров. Эдуард Кузьмин Таатта сынньанар. Ити буоллаҕа дьэ маастардар тустуулара эмискэччи соһуччу. Дьэ, уонча күндэ хаалла. Василий Сергин тиһэх атаакаларын оҕортоон көрөр, онтон баан кииртэлиир, тэбилээн көрөр. Бириэмэтэ 6 күндэ хаалла. Тимур Николаев биэрбэт буолла быһылаах. Биэрбэтэ. Тимур Николаев салгыы төрдүс эргииргэ ааста. Холку. Улаханнык тириппэтэх, хоруппатах көрүҥнээх. Аркадий Панапов, Егор Рожин, Таатта, Хаҥалас. Манна кыайыыны ситистэ судья сирийдэ көрдөрөрү баһаалыста. Тимур Николаев, Үөһээ Бүлүү, ытыс тыаһын Ыҥырыллаллар Борис Романов, АГАТУ, Дьулустаан Калачев, Чурапчы. Бэлэмнэнэллэр Айсен Семенов, Уус Алдан, Александр Захаров, Дьокуускай куорат. Борис Романов, АГАТУ уонна Дьулустан Калачев, Чурапчы. Мерсиас Пахомов, Амма. Эрэ эдэр сэнэх уолаттар хамсаныылара түргэнэ билиннэ. Илиилэрэ уһуна билиннэ. Эрэ доҕоттор, салгыы баран иһэбит. Оттон миэхэ манна бу аттыбар комментаторскайга көмөлөһө кэллэ Юрий Юрьевич Никифоров, билин Хаҥалас улууһун глава баһылыгын солбуйааччыта. Оттон өр кэмҥэ кини Хаҥалас улууһун спорт комитетын салайан олорбута. Онон бу күрэхтэһии Хаҥалас хапсаҕайын дьэ элбэхтэ тэрийэн, билин да тэрийэ сылдьар. Онон Юрий, үтүө киһинэн диэхтэйин, онон тылы эйиэхэ биэрэбин. Күрэхтэһии туһунан кырдьык өссө сырдатан биэриэххэ киэҥник. Үтүө киһинэн. Үтүө киһинэн. Үтүө киһинэн күндү күөх экраны көрөөччүлэр. Бонтон Хаҥалас улууһа Хаҥалас хапсаҕайын ыыппыта номнуо уже хүрбэһэтта хүрбалтаһыл буолла. Бастакы Хаҥалас хапсаҕайы буоларыгар биһиги оҕолор этибит. Этэргэ дылы бу Хаҥалас хапсаҕайыгар биһиги оҕолор кутустан хаҕалаан, онтон бастакы оҕолорун кыттааччылара буоллахпыт дии. Онно уже билигин улаатан бэйэбит тэрийэр тэрийэммит бу билигин бэҕэт көрө турар уровеньгар таһаардыбыт диэххэ сөп. Сразу утары ыйытыы биэрэбин, Юрий. Хаҥалас хапсаҕайа хайдах тустар этигиний? Ол хайдах тустар этигиний уонна бастыы сылдьыбытын дуо, миэстэлэһэ сылдьыбытын дуо диэн. Бастаабытым, миэстэлэһэ сылдьыбытым. Үстэ миэстэлэспитим, үстэ үс буолбутум, биирдэ бастыы сылдьыбытым. Онтон Фортуна биэрэр биэрбэт күн сыллардаах этэ. Этэргэ дылы, бэйэбиттэн барыта тутулуктаах этэ. 19-таах, 18-таах сылдьаммын бу манна Фортуна биэрбитигэр ити абсолютканы кыайбыт Окурков Сережкалааҕы, Варламов Алексейдааҕы барыларын кыайталаан турардаахпын. 18-таах сылдьан төбөтүлээн охтортоон. Онно ол бэйэбит Чигаев Сэмэн диэн эмиэ биир күүстээх хапсаҕайдьыттыын иккиэн бэйэ-бэйэбитин кыайбаккабыт убайбытын Абый Васяны, Стручков Васяны бастакы миэстэ оҥорбуппут. Онно иккиэн быраабыланан иккиэн хайаата кыайбатаҕына иккиэбитин хотторуу этэ. Ол иһин хайабыт эрэ кыайбыта этэ буоллар ол бастактаах этэ. Аны Вася дьээбэлээн кэлэн баран баһыыбаларыҥ бырааттар, эһи миэхэ бастакы миэстэни биэрдии. Кэм баран уже туста тахаппытын кэннэ өй уктаҕа дии. Это хапсаҕайга араас быраабылар киирэ Ол кэмҥэ Дьулустан Калачев Романов Борис кыайыы туппута. Оннотон биһини бите бу Кыһыл Мунутан Айсен Семенов Уус Алдан уонна кини утары Александр Захаров Дьокуускай. Бу уолаттар эмиэ үһүс эргиирдэрэ 85 кило хотторуута суох иһэллэр. Онтон бу Семенов кэлин ордук хапсаҕайга кыттар буолан эрэр. Тоҕо диэтэххинэ билигин бу көрдүү кытта Дьиҥэр маска эмиэ мас тардыһар республика уровеньыгар. Республика чемпиона буолар дьиҥэр. Вот. Ол гынан баран билигин Хаҥалас хапсаҕайын талан Хаҥалас хапсаҕайыгар таҕыста. Дьиҥэр Уус Алдан командата күүстээх буолла. Оннук баа буолла дьэ. Онно кубок иһин кистиэн сөп этэ буолла билигин. Онно билигин ити Уус Алданнар хаҥа федерация председателин таллылар президенынан. Кини кининэн билигин Уус Алдан улууһун аҕа баһылыгын бастакы солбуйааччыта Сивцев Петр Степанович буолар. Манна кэлэн олорор. Покровскайга. Аты бэйэтэ кэлэн олорор, тугу күрэхтэһии хайдах буоларын, хаамыытын, опыт үллэстэ сылдьар. Бу кэлэр халдея бирииһин хайдах оҥоробут, ол токуйдарыгар тугу оҥоруохха сөбүй, хайдах гыныахха сөбүй диэн иһин токуйга сылдьар. Онтон мин баҕарыам этэ бу хаҥа хаҥа талыллыбыт председательга, федерация председателя ситиһиини кэлэн бээтин тула бу Уус Алданнары түмэн элбэх оҕону дьарыктаан таһаарарыгар баҕарыам этэ. Оттон былаана элбэх бээтигэр оҕолортон саҕалаан улахан дьоҥҥо диэри улуусунай күрэхтэһиитин бөҕөтүн оҥорорго былааннаах. Туосанан бу Биһиги көрөрбүтүнэн мин биһиги диибин, тоҕо диэтэххинэ бары холбоон маннык административный ресурс, бизнес-сообщество уонна спортсменнар бары түмүстэхтэринэ, бары бу холобура аҕа баһылык утары тула мунньустаннар бу маннык дьарыктанан, үлэлээн саҕалаатахтарына ситиһии иһин биир кэлэр дии саныыбын. Дьэ. Хастаах ото күүстээх ити Казахстан, Монголия, Тыва, Бурятия бөҕөстөрүн хайдах ыҥыраҕытый уонна төһө төһө маннык утары бараллара эһиэхэ үөрүүнэн кэлэллэр дуу? Утары бараллар, бу бээлэрэ өйдүүллэр. Сигаретпытын бартан арыйбаппын гынан баран, этиэхпин баарабын бээлэрин, бу бээлэрин суоттарыгар бээлэрэ кэлэн кытталлар. Былырыын хорохторун төлүү сылдьыппыт, онтон бу билигин бартын бу бээлэрин суоттарыгар кэллилэр. Эбэт. Онон онтон бу Онон бу Хаҥалас хапсаҕайа биһиги бу федерация Хаҥалас эрэ буолбакка Саха Сирин Республикатын федерацията үлэтэ бара турар. Бу түсчэ онтон баҕарабыт уже мас тардыһыы курдук Российский Союз боевых искусств через бэйэбит Россия уровеньыгар таххан бэйэбит федерацияланан Черный Алта региону хабан уже российский уровеньнаах маастар игин Хатаһыттан Россияттан таххалларын баҕарабыт. Үлэ үлэ хаалан эрэ бара турар. Үлэ бара турар. Онно бу хаамай үчүгэй диэн үксүн бу Николай Иннокентьевич, Андрей Алексеевич, Вячеслав Анатольевич, Прокопий Дмитриевич курдук бу маннык хапсаҕайы таптааччы, бу энтузиаст дьоннор бэйэлэрэ баҕаланнар, көмөлөөннөр, бу хапсаҕайы тилиннэрэннэр. Алексей Егорович, конечно, бэйэбит аксакалбытын этиэхпин Мастаахап хаҕалааччыбыт. Бу хапсаҕайы өрө тутан таһаарбыт дьоннортон биирдэстэрэ буолар. Ону эмиэ мин ахтан санаан ааһыппын баҕарабын. Төһө да билигин тохтообутун үрдүнэн бу кини тохтобул бириэмэтигэр тоҕуһун сылларга тохтоппокко эрэ хапсаҕайга упор ууран бу хапсаҕай маннык уровеньга таҕыста диэхпин баҕарабын. Ону биһиги бэйэбит кырдьаҕас поколениелартан ыламмыт, дальше халҕааммыт бу хапсаҕайбытын аҥардас күрэхтэһии эрэ буолбакка эрэ бу иитиигэ сыһыараммыт саха уолаттарын, саха эр дьонун иитэммит эр киһи курдук иитиэхпитин наада диэн. Бу один из Онон бэккэ көйдөйү. Дьэ. Онон инник ол иһин оттон бу хапсаҕайга упор оҥоробут. Аҥардас хапсаҕай буолбакка тустууга эмиэ. Дьэ бу Дьэ, доҕоттор. Павел Николаевич Оксана эрэр. Манна Манна бүтэһик мүтэ баран эрэр. Ол кэмҥэ дьэ доҕоттор б көбүөргэ дьокуйуохпүт. Манна дьэ Павел Николаевич дьэ бааланалла. Дьэ интэриэһинэй, мантан кэлин, мантан киэһэ интэриэһинэйтэн интэриэһинэй киисилэр буолан иһиэхтэрэ, сытырхайан иһиэхтэрэ, оҕуруйунар таастар. Бу билигин көрөргө курдук 1980 сыллаах төрүөх уолаттар ветеран аатын сүгэннэр чордон саастарыгар үктэнэр кэмнэрэ кэллэ. Ол иһин бу 2000 сыллаахтарга оҕо сылдьыбыт уолаттар билигин плеяданнан таҕыстылар. Бу уолаттаргыта тэҥҥэ таххаллар биһиги аатырбыт тустууктарбыт Хэбэнэп Хэмэнчик, Чукуруоп Ньургун, Хаабынап Былатын, Михайлов Ян, Илларионов Коля индия курдук ынырык өлбөхтөр. Ыалай поколение поколенияны тахсыа, ити Рожин Гоша көрбүккэ курдук. Номнуо ветеран буолбут эбит дии. Номнуо ветеран буоллулар. Онон ити Иванов Александр да буоллун наһаа элбэхтэр. Билигин туста сылдьар, тустуунан дьарыктанар. Кыра дайааһыҥҥа алтыаҥҥа Мин санаабар хас ыйааһын аайы конкуренция билигин икки бүк сытыырхайы бу көрөргүтүн курдук былатыаны эдэрдэр да кыайбат буоллахтарына ветераннарга тахсан бу көрөргү курдук олох барбат кэлбэт киллэттэрбэт уолаттар буолаллар бу. Дьэ бу интэриэһинэй хапсыһыы буола турар. Кыһыл муннуттан бары өйдөөн көрбүккэ буолуо. Клим Иванов, оттон манна бу хапсаҕай сүгүрүйээччилэри кинини Клим Макгрегор, Клим Грегор диэн ааттааччылар бүгүн эбиэккэ дылы икки кылбар кыайыыны ситиһэн дьэ маннаттан тустуу хапсаҕай таптааччыларын дьэ сэргэхситэн сылдьар. Оттон Былатын дьэ уочараттаах икки кыайыытын ситиспитэ, оннуттан биир кыайбыттара Сыспа Куопа финалга тахсыахтаах. Онтон ити этэн аһарбытын курдук Былатыан диэн Былатыан. Кини бэйэтэ туспа тустар ньымалаах. Онтон бу кини тустуута холобура Клинтон атына диэн көҥүл тустуу. Ол иһин ити контакка киирэр. Былатыан дьэ илиитин олох айкидо курдук абый бааска дьэ сөбүлээн туттар албаһынан Илиитин олуйан эрийэн дьэ. Кыайыны тистэ, билигин хатылаһаны көрүөххэ сөп манна. Айдах курдук дьэ. Контакка киирэр, онно контактан уже умса тардыы барда. Олох тустуу приема, көҥүл тустуу приема. Болотон хаабанабдя. Дьэ онно кыратык күрэхтэһии туһунан сырдаттаххына билигин бу күрэхтэһиибитигэр мин барҕа махталбын тиэрдиэхпин баарабын бастатан туран аҕа баһылыкпытыгар улууспут киинигэр Олег Валерьевичка уонна биһиги Хаҥалас улууһун федерациятын президенигэр Вячеслав Анатольевич Нестеровка Бу күрэхтэһии буоларыгар хаамай улахан олук уурбут ити икки биһи тумус туттар дьонум буолаллар. Уонна биллэн турар кинилэр тула мустубут бу Хаҥалас улууһун нэһилиэгин баһылыктара бары. Бары холбооннор 11 сааны туруордулар. Дьэ. Оһуобай дии. Оһуобай. Дети сомоҕолоһуу диэн мин ини ааттаппын баҕарабын. Холобура аҕа баһылыкпыт эттэ, маннык күрэхтэһии оҥоробут диэтэ. Уонна бу федерация президенин, предпринимателлэри уонна главаларын мунньан баран этэн этэр. Онно уже маннык оҥоробут холобура. Онно. Эрэ көбүөргэ Василий Винокуров тахсаары бэлэмнэ турар. Онтон А көбүөргэ Владимир Федоров уонна Айсен Копырин хапсыһыыларыгар бырахсы буолбута. Оннуттан дьэ Уус Алданнар челлендж бырахтылар. Онно билин там повтор көрөллөр. Повтор көрөллөр. Бу быраҕыларын көрүөххэйин доҕоттор. Бу Владимир Федоров бэйэтин албаһынан дьаһалан эргитэн бырахта уонна бэйэтэ бастакы түспүт эбит дуу, хайдах дуу. Ата бу. Фишка бырахтылар дии. Ону көрө тураллар. Представители Монголии, пожалуйста. Сөп, хорошо. Протокол Василий Винокуров алгыы барда. Бэйэтэ баран түспүт курдук. Владимир Федоров. Следующая пара быһа ылаллар. Барда. Бу ветераннарга аҕыйах киһи баарын иһин круговой оҥорбуттар эбит. Ол иһин ити кыратык сорох иккистээн тустуохтааҕын өйдөөбөккө сылдьыбыт монгол представителэ кыаттардым диэн тохтоон хаалбыт эбит. Аны хос ыҥыра тураллар. Онтон быраабыланнан биэстэн аҕыйах киһи буоллахтарына круговой системанан туһаннараллар. Онтон ити мааҕын Андрей Вячеславович күрэхтэһии иннинэ быраабыланы Этон Василий Винокуровка кыйыны биэрдилэр. Дэр Александр Румин тохсон эрэр отарсааччыта. Алексей Кононов Амма. Алексей Кононову көрбөтөхпүт ыраатта көбөргө. Интэриэһинэй киси. Степан Гаврильев маннаттан сынньанар эбит кини бу иннине эргирге Александр Руминга биир хотурулаах. Ээ, хөп хөп ол иһин бэһиэн бэйбэлэрин кытта Александр Румин дьэ Хаҥалас хапсаайыгар эмиэ кэнники сылларга наар кыйа сылдьар. Илдьэҕин кэлэн ылбыт да сөбүлээн туран кыттар. Билин дьэ кини хаамай туга сезона буола турар диэххэ сөп. Хапсаҕайга күрэх киһилэрин бултуу сылдьар курдук кини бириистэри хомуйар трофейдары. Үөһэ Бүлүү Петр Тимофеев Хаҥалас. Бэлэмнэнэллэр Дьулустан Попов, Верхоянск Анатолий Скрябин Мэҥэ Хаҥалас. Бу Александр Румин бачча сааһыгар диэри маннык үчүгэй туруктааҕыттан киһи үөрэр. Биэһин икки хастах. Онно туруган эрэ Бу эһаҥа таххыбыт дьоннааҕы бээлэриттэн 12 сыллаах, 12 сыл кыра уолаттарга холобур буолаллар. Б группа. Уйбан Алексеев уонна Роман Нестеров. Бүлүү Амма. Эрэ, А көбөргө эмиэ сытыы хапсыһыы буолан эрэр. Кыһыл мунуттан Станислав Степанов Үөһэ Бүлүү, күөх мунуттан Петр Тимофеев Хаҥалас. Схваткаларбыт интэриэһинэйтэн интэриэһинэй буолан иһэллэр, күүстээхтэн күүстээх буолан иһэллэр. Сотору финаллар күндү доҕоттор. А группаҕа Петр Тимофеев Хаҥалас, Станислав Степанов Үөһэ Бүлүү. Румин бээтин тактиката маннык киһини оожу ыган-ыган сылатан, функционально бэлэм буолан сылатан кыайар. Дэлби хамсатар. Онотон күүс уох даҕаны өттүнэн дьэ. Аны туран хайыыр кини. Эти хапсаҕай үрдээх күүскэ дириҥник үөрэтэр албастары. Төһө даҕаны бу күрэхтэһиилэргэ көбүөргэ орох албастарын оҥорботор киниттэн теоретически ынырык баай буолар. Убайдар речки движениелара аҕаланнылар. Күүскэ баайда. Шумганы аллар. Онохороҕор иннеттан кыһырсыы игин момена бар буолааччы. Ол ону үчүй холобуру бүгүн эбиэт иннинэ былытын сабын көрдөрбүтэ Егор Рожин туталара дьэ Рожин аҕай сүкүндэ хаалбытар дьэ ыксаан күүстээх күүскэ баайы шуунгалаабыта. Онно былытын сабына ымырдыгынан көрбөтөҕө. Ыһыллыбатаҕа. Ыһыллыбатаҕа. Вот ыһыллыбатаҕа диэн. Станислав Иванович Онон бу Александр Румин кыайан иһэр буолан, 1-0 кыайан иһэр буолан, уже тактикатынан турунан кэбистэ. Онно холобура ыарахан ыйааһыннаахтар, онно ветераннар хамсаналлары ыарахан буолла. Ол иһин билигин бу Алексей хитэригэр икки төгүл, икки бүк ыарахан буолар. Үчүгэйдик хамсаныан наада, эбэтэр туох эрэ албаһын оҥоруон наада. Оччо биирдэрэ Александр Румин кыайар. Уже туруна эслерди. Румин кыайда. Александр Румин. Дьэ Румин эрэллээхтик кыайда. Дьэ ол кэмҥэ эмиэ биир, икки хапсаҕай. Кыһыл муннуктан Станислав Степанов Үөһээ Бүлүү уонна кини утары Петр Тимофеев. Петр Тимофеев Хаҥалас улууһун дьэ бу кэлиҥҥи сылларга 95 киилэҕэ ситиһиилээхтик көмүскүү сылдьар. Бу иннинэ Айсен Копырины дьэ аҕыйах сөкүүндэ хаалбын кэннэ сулларан түһэрэн кыйбыта. Мүнүүтэ хүрбэ хаалла. Петр Тимофеев кыайан иһэ. Биэн сөкүндэ хаалла. Станислав Степанов дьэ үрдэ баай опыттаах. Республика элбэх төгүллээх призера буолар. Элбэх төгүллээх финалиһа Ольга Мадья республикаҕа бастыы илик диэнин билэбин. Федерация кубогын элбэх төгүллээх хаһаайына буолар. Үлбэ күндэ хаалла дьэр күүскэ күүскэ үлэлээн эрэр Станислав Степанов. 15 секунда хаалла. Олох быстыбакка кииритэлиир. Ону дьэ Петр Тимофеев көмүс кытаанахтык көмүскэнэ сылдьар. Билим пока табыллар курдук. 6 секунда хаалла ататанан бистэ уонна дьэ 2 баалы Петр Тимофеев ылла. Утары атахтаан 5 секундер охторор сор эрэ кыахтаах. Дьэ, көрөн биһэбит Петр Тимофеев. Уонна кини полуфиналга таҕыста доҕоттор. Гран-при Хаҥалас хапсаҕайыгар дьэ Петр Тимофеев дьиэтигэр-уотугар пока таһаарыылаахтык туста сылдьар. Аха Өрөспүүбүлүкэ спордун маастара, кини утары тахсар Анатолий Скрябин, Мэҥэ Хаҥалас. Өссө баран иһэбит. Үөһээ Дьаҥыттан Дьулус Попов утарсааччыта Анатолий Скрябин. Бу уолаттарыттан дьэ биир кыайбыттара финаллыыр доҕоттор. Биир кыайбыттара финалга быһылыы тахсыахтаах. Онон дьэ полуфиналы көрө олоробут. Тоҕо диэн маннаттан Николай Николаев сынньанан олорор. Уонна кини аныгыскы эргииргэ Петр Тимофеевы кытта полуфиналлыахтара. Онтон дьэ бу Попов уонна Скрябин дьэ олохтору дьэ бастакыларын Гран-при турнирыгар финалга тахсар. Финалга чугаһаан баран дьаллар. Дьулус Попов оттон манна этэр буоллахха техника уоннаттан Арый опыт өттүнэн арый баһыйар тутар буолуохтаах. Кини дьэ араас олус дьиҥнээх сахалыы хапсаҕай албастардаах буолааччы. Онтон дьэ Оппо! Дьулус Попов күн көтөхүнэ кыайда. Бүтэһик түгэҥҥэ халбарыйан биэрдэ уонна Дьулус Попов 95 кирэҕэ эр дьоҥҥо маныгы финалист буолла. Дэлэ миэхэйин үөһэ дьаҥы. Үөһээ дьааҥыларыттан дьэ көрө олорор буолуохтаахтар диэн биин саарбахтаабаппын. Оннуттан уоллара уоллара кыйыытын көрүнэ дьэ үөрбүттэрэ, көппүттэрэ буолуо. Николай Борисов Агату Усода. Бэлэмнэнэллэр. Константин Кириллин Бразилиянын Юрий Сергин Бүлүү Давыд Колесов Мэҥэ Хаҥалас. Дьэрэ-бөкөбүөргэ хапсыһыыбыт ортолоон ааста. Дьэрэ, 85 килэлэр. Б бөлөхтөр биирдии кытарылаах уолаттар төрдүс эргиирдэрэ. Дьэрэ, биһин битигэр баҕа саҥа холбоммут көрөөччүлэргэ тоһоҕолуубут Алексей Уваровскай тахсан тустан эрэр. Алексей Уваровскай бары бэркэ билэҕит. Былырыыҥҥы 2022 сыллааҕы Дыгын оонньууларын кыайыылааҕа. Саха сирин онто биир саамай чулуу спортсмена буолар. Кэбээйи Мастааҕа чулуу уонна дэгиттэр диэхин. Тоҕо диэтэ кини. Мас да тардыһын сөп этэ, атах тонньон сөп, ох ытыыта да баран күрэхтэһиэн сөп. Сүүрүү да буолбута буола баран, куһаҕан оҕотук сүүрүү этэ дии саныыбын. Ол гынан дьэ киниттэн манна дьэ хапсаҕайын талан. Былырыын эмиэ тустубута, былырыын арбаттан абсолютнай хеттон беска дылы кини Арбак Саттин Тува бөҕөһүн туоратан тураддаах Алексей Уваровскай. Ол гымматын билим манна атахтатта Николай Борисов дьэ. Николай Борисов оппо. Растяжка төшөйөбүт диэн буолла. Алексей Уваровскай Николай Борисовы көрөн биһирэн бэйэтэн тон бу Уус Алдан хамаандатыттан туста сылдьар. Ол гынан бараттан Үөһэ Дьааҥыттан төрүттээх уол буолар. Эмиэ эдэр уол. Кэлиҥҥи сылларга тон бу Николай Борисов дьэ хапсаҕайынан утумнаахтык эрчиллэн күрэхтэһиилэри көтүппэт буола сылдьар. Уораска өтөн бу этэр буолахха арыы, арыы, арыы ыйааһын өттүнэн баһыйтарар буолуон сөп. Киниттэн аҕа да киирэни үктээбэтэ буолуо. Атахха киирэн көрөр. Онон тот аһыы диэн тустаһадьар. Дьэрэ, убайдарбыт манна 15 киилэттэн үөһэ Атах оонньуутугар саха многоборетыгар Саха сирин спордун маастара хапсаайыгар дьэттон маастары толоруон баҕарар буолаах ол иһин бу дьабы саралаһа дьар буоллаҕа дии. Быйыл Дыгын оонньуутугар номнуо путевкалаах сылдьар, кыттар барааптаах. Олунньу бүтэһик чыһыларга дьэ республика чемпионата буолуохтаах саха многоборетыгар оннуттан кыттар эбит дуу, кыттыбат эбит дуу билбэппит. Николай Борисов биир да саны кыайан иһэр кини көбүөр тутар сылдьар оттон Николай Борисов Эметон Элекес хапсаладах булаччы дьэрэ тахар буолла. Оппо! Алексей Уваровский. Алексей Уваровский дьэ. Үдүкайда. Уонна бэһис эргииргэ барда. Элбэх эргиири оҥордо дьэ, доҕоттор. Бүлүү Мэҥэ Хаҥалас уолаттар иккиэн Саха Өрөспүүбүлүкэтин спордун маастардара дьэ кырдьык күүстээх киирсии буолуоҕа диэн эрэнэбин. Куоттаран бистэ Борисов атахха киирэрин. Эми биир интэриэһинэй хапсыһыы буола турар икки спорт маастардара Юрий Сергин Кыһыл Муннуктан Бүлүү уонна Күөх Муннуктан Мэҥэ Хаҥалас эмиэ биир дэгиттэр ыччата Дыгын оонньууларын эмиэ биир чаҕылхай кыттыылааҕа Давыд Колесов. Давыд Колесов бастакы эргииргэ кимиэхэ хотторбута Тимур Николаевка. Уонна бу салгыы иккитэ кыайан төрдүс эргииригэр сылдьар. Юрий Сергин, Давыд Колесов. Давид Колесовтан Многоборьенан, саха многоборьетынан утумнаан эрчиллэр. Быйыл эмиэ Дыгын оонньуутугар хайаатар да кытыннарбын диэн сылына сылдьар буолуохтаах. Надя ол чэрчитинэн бу хапсаҕай көрүҥэр кини кытта сылдьар. Юрий Сергин маастарын эдэр сылдьан толорбута. Оннуттан былырыын сезону көтүппүтэ. Хапсаҕай сезонун тоҕо диэн киниһи армияҕа хулуспалаан кэлбитэ. Доҕоттор. Мэҥэ Хаҥалас бөҕөһү Хаҥалас бөҕөһү. Балтара мүнүүтэ хаалла. Юрий Сергин кыйтаран иһэр ол гама иһин биир көбүөр кытыыта сылдьар баҕар оттон тактика буолуо. Инник эмиэ тактикалаан тустар эмиэ бөҕөстөр баар буолааччылар. Эти кыһыл көбүөр таһыгар линия таһыгар дьэ сөбүлээн тустааччылар иннэ аҕалан бараннар дьэ ыктара сылдьар курдук эрээрилэр кыайан биһээччилэр көрүөхпүт баҕар онно бата буолуо баҕар оттон чахчы Давид Колесов ыга сылдьара буолуо. Аха, дьэ, Юрий Сергин атаҕын булан ылла, дьэ, бэккэ көмүскэннэ. Давид Колесов атах көмүскэнитигэр республика биир чаҕылхай маастара буолар. Дьэ, киһитэ Юрий Сергин буолан иннэ хуллубата. Арахты сылдьан. Ити контратака биир бииргэ икки нолга буолла. Давид Колесов дьэ 12 секунда хаалбыны кэннэ ахсааны өссө шөйө оҕордо бээтин туһата дьэ Юрий Сергин охторсор эрэ хатыктаах. Охторсор эрэ кыахтаах дьэ аҕыс секунда буолла. Давид Колесов биир баллын биэриэн сөп. О, Тарин бистеди! Тарин бисте Давид Колесов оны дьэ үс секунда хаалбытын кэннэ иннэ дьиинэ мин санаама биир да баллын биэриэн биһин сөп этэ. Ону ону диэбэккэ хайдах эрэ этэ көбүөр тото хаалаары хотторон хаалла уонна күрэхтэһииттэн туораата Давид Колесов. Өссө төгүл көрүөххэ хатылааһыны. Ити сатардыга. Ити элитинэн Тариан ааспыт. Юрий Сергин. Дээрэ, бу көбөргө көһөкөйүн доҕоттор маннаттан ыарахан ыйаһаннаах эр дьоҥҥо бу бөлөхтөргө кытаанах хапсыы буола турар. Данил Иванов уонна Антон Корякин туста сылдьаллар. Аҕыйах секунда хаалбыт быһылаах. Дара бу хапсыһыгэннэ Тыва ааттаҕа Айдын Монгуш тахсыаҕа. Оба! Данил Иванов дьэ тэбэн түһэрдэ. Манчаары Баһылай Спартакиадатын 2021 сыллааҕы хапсаҕайга Аар Дархана Данил Иванов Хаҥалас улууһа. Салгыы тустар быраабылла. Дьэр Айдын Монгуш тахсан эрэр. Кини санатабыт биир хотторулаах Айдын Монгуш. Кини Евгений Алексеевка бу иннинээҕи эргииргэ баһыйтарбыта. Евгений Алексеев дьэ үрдээх кыраһыбайдык дьиннээх хапсаҕай албаһынан атахха киирбитэ буолан дьэ утарсааччытын кыайбыта. Айдын Монгуш уонна кинини кытта Максим Каратаев Кэбээйи. Кто хочет записаться на абсолютное первенство, внимание, поднимитесь на второй этаж балкона к секретариату и запишитесь. Спасибо за внимание. Продолжаем. Дьэрэ, ол кэмҥэ манна Аар Дархан аатыгар суруттары саҕаланна диэн билиһиннэрдэ комментаторбыт. Знаменитый спортсмен из Республики Тыва Айдын Монгуш. Айдын Монгуш диэн бу Тыва бөҕөһө былырыын эмиэ туста сылдьыбыта манна кэлэн ыйааһыныгар үһүс буолбута, абсолюткаҕа дьэ хотторбута. Дмитрий Шадриҥҥа киниэн хотторбута. Быйыл дьэ хайаатар даҕаны абсолюткаҕа эбэтэр ыйааһыммар кыйыам ини диэн кэлбитэ ыйааһыныгар табыллыбата оттон бастаабат уже ыйааһыныгар. Тоҕо диэтэххэ биир хотторулаах. Бу Хореш тустууга Борец Слон диэн титуллаах оҕото ол кыайда. Тайаннаттаран бистэ утарсааччытын Максим Каратаевы уонна салгыы бэйэс эргииргэ Монгош Айдын барда. Күүһэ, уоҕа, улахана, санаҕа бэт олох. Диннээх бухатыр. Бөҕөс буолар. Дөрө, Сибир интэриэһинэй хапсыһыы буолан эрэр. Бу уолаттар биирдии хотторулаахтар. Максим Толмачев күөх мундуктан уонна кини утары Эдуард Максимов дьэ тахсан тураллар. Евгений Горнасаев Мирнэй. Б Эдуард Максимов Нам. Бу уолаттар дьэ Аар Дархан аатыгар эмиэ суруттарар буолуохтаахтар диэн эрэллээхпит. Онон дьэ улахан ыйааһыҥҥа кыттааччылар элбэхтэрэ биһитинэ үөрдэр. Сахаларга бииртэн биир уолаттар дьэ ити Начин Монгуш курдук күүстээх уолаттарга тэҥ утарсыы оҥорох уолаттара бааллара эрэх турах санааны үөскэтэр. Нere Эдуард Максимов атахтырын сөбүлүүр бөҕөс буолар. Онно атахтаан баран бэйэтэ барар буолла. Оу! Эдуард Максимов дьэ. Максим Толмачев кыра-кыралаан дьэ хапсаҕай албастарын билэн эрэр секреттэрин дьэ. Онтон Максим Толмачев салгыы тустар бара буолла. Эдуард Максимов Аар Дархан аатыгар дьэ бэлэмнэнэр буолуохтаах. Евгений Алексеев. Усодан улууһа, Саха Өрөспүүбүлүкэтин спордун маастара. Дэрэ. Дэрэ доҕоттор билигин полуфинал. Ыарахан ыйааһыҥҥа полуфинал саҕаланан эрэр. Биир кыайбыттара кыһыл көмүһү былдьаһа тахсыаҕа. Кыһыл муннуктан дьэ. Таатта. Талах курдаах. Уола. Эр бэрдэ диэххэ. Леонид Попов. Кини утары күөх муннуктан дьэ. Саха аатырбыт хапсаҕайдьыта билиҥҥи кэмҥэ саамай күүстээх, уохтаах, кыайа-хото сылдьар уолбут Евгений Алексеев. Сылдьар бу уолаттар иккиэн дьолох. Чувство уолаттара. Леонид Попов бу эргииргэ дылы кыйталаабыта. Ол быһыгар дьэ Данил Ивановы кыайан турардаах. Онтон Евгений Алексеев Начин Айдын Монгуһу туораппыта. Дьэрэ бастакы бал Евгений Алексеевка бэрилиннэ. Леонид Поповка адаачата өссө уустугурда. Дэ, хайдах курдук Евгений Алексеевта ок атахтыыста дьайыннык курдук хамсаныылардаах. Киһи олох үөрбэтэх өттүн эмискэ тилэҕин эрхан баабыта баар буолааччы. Хапсыы бүтэр өссө дараах 2 мүнүүтэттэн ордук баар. Кыайыылаахтар бүгүн уже баһарылаллар. Ону таһынан Аар Дарханнар эмиэ баһарылыахтара. Билигин оттон аҕыйах кэминэн сорох ыйааһыннарга финалистар биллиэхтэрэ. Биһи ханна да барбаппыт. Мүнүүтэ 25 хаалла. Евгений Алексеев ханна да ыксаабат. Кини охторбокко да кыайыан сөп. Онтон дьэ Леонид Поповка өскөтүн финалга тахсыан баҕарар буоллаҕына, баҕарара биллэр. Онно өссө күүскэ дьулуһар буоллаҕына дьэ кини кини дьэ тугу эрэ хамсаныан наада күүскэ. Оруобуна биир мүнүүтэ хаалла. Шансын көрдүү сатыаҕа. Леонид Попов дьэ манна бу илиитин эрийэн баран атахха киирэ сатыаҕа. Ол гыммыта Евгений Алексеев инникин атаҕын биэрэн баанда үчүгэйдик тустааччы. Отут секунда хаалла. Эрэр оҕотор 19 секунда хаалла маны дьэ түһүтэлээн эрэр Леонид Попов. Оу! Куонатын ыксаан ыксаан болу оттон охтон да хотторбут, очконан да хотторбут синэ биир диэн баран Леонид Попов киирэ хатата даҕаны Евгений Алексеев онно дьэ бэлэм буолан биэрдэ онно утары үлэлээтэ. Уоннаттан Леонид Попов өссө даҕаны боронсу медали ылар кыахтаах. Дьэ эрэ билин өссө кытаанах хапсыһыылар доҕоттор. Республика хапсаҕайга 221 сыллааҕы кыайыылааҕа Петр Алексеев кыайыылааҕа Никита Хабаров кини утары Тыва аатырбыт бөҕөһө эмиэ Борец Слоун диэн титуллаах бөҕөс Сайын Бэлек Чулюш диэн. Онон бу даҕатан эттэххэ Тываттан икки хаамай-хаамай күүстээх бөҕөстөрө кэлэннэр туста сылдьаллар. Биһи түһүлгэбитигэр. Бу уолаттар наадам диэн Тываҕа ыытыллар күрэхтэһии, улахан күрэхтэһии. Үс сүүстэн тахса бөҕөс дьэ биир тэҥинэн тустар. Уонна биир ыйааһыҥҥа, абсолютнай ыйааһыҥҥа тустаннар бу сайын бэлиэ Түлүш онно иккитэ кэйэ сылдьыбыт. Ол иккитэ кэйэн дьэ кини Борец Слоун диэн титул хаһаайына буолар. Эрэ бастакы баалы биһи уолбутугар Муома хайалаах Муоматтан сылдьар дьэ. Никита Хабаров биэрдилэр. Никита Хабаров оруобуна биир нэдиэлэ нараат Красноярскай куоракка Кубок Ивана Еригина кэлэн тустан тустубута. Ол иннинэ 2023 сыл тохсунньу саҥатыгар Чурапчыга ыытыллыбыт Тарскай чемпионатыгар ыарахан ыйааһыҥҥа бастаабыта. Никита Хабаров. Күөх муннук. Күөх муннуктан Тыва Республикаттан Сайын Бөлек Күөх муннуктан Мэҥэ Ок, Түлүш да тахтаан көрөрө. Бириэмэ өссө дарах гамма хайдар иһин биэригэ сылдьар. Бу Тыва бөҕөстөрө дьэ эти сумо диэн Японнар көрүҥнэрин күүскэ хайыы сылдьаллар. Тываҕа ол көрүҥ дьэ популярнай. Элбэх киһи дьарыктанар, онно ситиһиилэр да бааллар. 38 саастаах диэн манна эппиттэрэ. Бу сайын бэлиэк түлүһү. Дьэрэгэн көрөр. Момская стена дьэрэ. Никита Хабаров. Тулуйар эбит, тулуйбат эбит көрүөхпүт. Онноҕор буолуох дьэ, тулуйан кэлбиттээҕэ буолуо. Никита Хабаров бириэмэтин көрөр. Хараҕан кырыытынан балтара мүнүүтэ хаалбыт эбит. Уу, өссө дыраах эбит диэбитэ буолуо. Полуфинал. Биир кыайбыттара финалга тахсар бу. Финалга оттон кинилэри Евгений Алексеев кэтэһэн олорор. Бу иннинэ Леонид Попову охторон. Дьэ, атахха кииртэлээн көрөр. Мүнүүтэ хааллар оҕуна. Дьэ, бу бүтэһик мүнүүтэҕэ сайын билек түлүш дэ күүскэ үлэлиирэ буолуо. Сылайбатах буоллаҕына. Күүһэ уоҕа барамматах буоллаҕына. Сүүрбэ 5 секунда хаалла. Никита Хабаров кыайан иһэр. 20 секунд, наверное. Никита турар, тулуйар. 10 секунда хаалла. 10 секунда дьэрэ сайын билек тоҕото төһүтэлии хатыр даҕаны. Никита дьэ биэрбэт буолла духайдах туу. Уонна Никита Хабаров дьэ финалга эрэллээхтик таҕыста диэн. Дорҕоонноохтук этиэххэ сөп. Практически хөпкө туһунна Никита бастакы мүнүүтэлэргэ активнай этэ, онтон дьэ баалын харыстаан кыайан эһитистэ уонна саха финала буолар буолла ыарахан ыйааһыҥҥа Никита Хабаров, Евгений Алексеев. Онтон дьэ боруонса мэтээлгэ манна өссө даҕаны элбэхтэр. Кимнээх буолалларын көрүөхпүт доҕоттор. Бэлэмнэнэлэр Андрей Васильев, Чурапчы, Марк Барашов, Нам. Аҕуһун киилэлээх бэтэрээннэр таҕыстылар. Оо, дьэ бу убаастабыллаах бэтэрээннэр таҕыспыттар эбит. Аял Иванов Сунтаар уонна Петр Барашков Мэҥэ Хаҥалас. Вот бэйэлэрин ыйааһыннарын эмиэ биир тарбахха баттанар лидердэр буолаллар. Дьэрэ убайдарбытын көрөбүт диир. Убаастыыр ытыктыыр убайдарбыт Айаал Иванов, Хаҕа сүүрүн спордун маастара Петр Барашков, Мэҥэ Хаҥалас биир хабаттана хапсаҕайдьыта, бэтэрээннэр иккэрдилэригэр күүстээх хапсаҕайдьыта. Дьэрэ, бастакы баалы манна Петр Барашков ылла. Петр Барашков дьэ, Мэҥэ Хаҥаластар Ити ааспыт сыл бүтэһик чыһылларыгар Федерация хапсаҕайтан тустууга кубогар Петр Барашков аҕа уһун киилэҕэ дьэ Мэҥэ Хаҥалас аатын чиэстээхтик көмүскээбитэ. Сыыспа кулаппан хапсыһыыларын барытын кыайда курдук этэ. Финалга эмиэ кыайбыта. Владимир Литвиновы кыайда этэ. Петр Барашков эмиэ атын дэгиттэр саха атын спорт көрүҥнэринэн утумнаан дьарыктаммыт эбит. Кини мас тардыһытыр эмиэ үчүгэй ситиһиилэрдээх этэ. Айаал Иванов дьэ тустубута ыраатта бэтэрээннэргэ. Эмиэ да күрэхтэһиилэри көтүппэккэ тустар, сөбүлээн кэрийэр. Ымбыты систематыгар үлэлиир этэ. О, модьаманы шөбаты тэбэн көрөр Барашков. Тэбиилэри олох шөбалааччылар. Бүтэһик мүнүүтэ барда. Айаал Иванов дьамана икки тэҥ күүстээх бөҕөстөр тахсыбыттара. Тута харахха быраҕаллар. Ыйааһын да өттүнэн эмиэ араа бараалар быһылаах. Петр Барашков жесткий буолааччы. Бу Айал Иванов жесткий шумгалыра дьэ. Оннотон эмиэ оннук дьэ эппиэт утары кэлэр эбит. Ой, илииттэн тардан көрөр дьэ. Ити күйден күйден мадьа илииттэн тардан көрөр. Опа, сан киирэн биэрэхтээтэ. Уонна Петр Барашков мэ хаҥалас салгыы тустар. Бырабылла бу уолаттарыттан Б бөлөххө түһэннэр. Боронса медалиһин чарапчылаһадаллар. Чарапчылана диэхэ. Участники абсолютного первенства просьба подняться на второй этаж и записаться. Спасибо. Ковер Б приглашаются Андрей Васильев, Чурапча, Марк Барашков, Нам. Дәрі, Андрей Васильев, Чурапчы, она Марк Барашков, Нам. Бейні битерді. Тақсан әрдер ме бұ, ағы он келеләқ. Ветеранлар болалар. Бидди қотырулақ ветеранлар. Ветеранларға ветеранлар Егор Судаков, Амма, Уйбан Дубов, Тата. Ок, мана. Үрдәк түгенік барыстар, Марк Барашков же. Бүгінгі күнде қаттан әме бір самай бар. Түрген күйіне хетісті. Диақайын. Егор Судаков, Амма, Уйбан Дубов, Тата. Сахар Сүргінің спортын масыры. Qatlahını көрөбүт. Эти торох сомбаран шөй бата таққа переводтан. Дәрі салғы әме. Бу аяғын, бу эргир, бу бөлөктөр. Егор Сутаков, Амма, оны Иван Попов татта. О, қана жаманна. Удияны көрөбүт, Удия лини көрөбүт, Егор Сутаковка ведді. Егор Сутаков оттан эме дегиттер спортсмен болар бу. Егор Сутаков клеккаға тақсуын сөп. Өйді қарса хоқ. Мама құдды көрің емеде. Әмеске соғыдан кисәчі. Көберге. Лейни визер бу Христофор Христофоров Кёкмонуктан татта. Кенютары Егор Рожин. Эдер быйыл саңа тақсы бетерен. Ве жаңы. Ол кемге жа А көберге, А 15 километрге. Төдү сергидері сағалынан әрі онтаманна режиссері күтті білін бейе сүбәлі япет, онда қая көбері көдірі бідін. Ондан жаттан опсай сүбенен бейе бейге А көберге көйі қайын, оннан қоттыруты оғулаттар, әр жоннор әме бір сыты қапсығы сағаланна. Кыһыл монуктан Эдуард Кузьмин татта. Күйөх монуктан Олег Чернов. Қаңалас олуға. Эккен спорт мастадыра. Манна кимнә халбыттары дир өпулака. 15 кереға А бөлөккә 6 болан халбыттары. Манна ата бехин битер бу Кузьмин онна Чернов паллар. Ол кенне Сангади Ульзатуев онна Тимур Николаев тустоқтара. Онтон үс парынан Жулустан Калачев Айсен Сөменев. Опа! Ол кемге Христофор Христофор эдер бетерени экзаменне әтәжә. Егор Рожина жа сулларын түһәдде. Атаққа тәбән оло. Онан жа Егор Рожин қайда эдер бетерен эдер бетерен болан. Бетереннеге тақсан харды хамам дес санабыта бите болоду хайдақту. Онан жа экзаменнен ари туттарбата жа хайып. Бұғырға Олег Черновка бәтігер бал белбіттер. Чатугар Эдуард Кузьмин қайыр ебідей. Бу көбүөргэ эмиэ биирдии хотуруулаах бэтэрээнинэн таҕыстылар. Юрий Константинов уонна Клим Иванов тахсан тустан эрэллэр. Биһин нибитер оттон 15 килоҕа А бөлөхтөр тустаатылар. Төрдүс эргийдэрэ. Финалларбыт чугаһан эрэллэр. Полуфиналларбыт буолуталан эрэллэр. Бу полуфинал аҥардах хапсыһыы диэн этэ хочу бинибитир. Клим Иванов ол кэмҥэ Юрий Константинова атахха киирэн кыайыыны тистэ. Нэрэ бэтэһик мүнүүтэ барда. Эдуард Кузьмин хотторон иһэр. Олег Чернов баалынан кыайан иһэр. Билиҥҥи туругунан Олег Чернов дьэ Хаҥаласка көһөн туста сылдьар. Хаҥалас улууһун чиэһин быйылгаттан көмүскүүр. 30 секунда. Эдуард Кузьмин ама таһары эбитэ дуу Олег Чернову манна бу Олег Чернов ти кыһыл зона тыар дьэ кэлэн олох кэтэҕэр харахтаах курдук олох сустааччы чувствуйда. Көмүскэнэр күүскэ Эдуард Кузьмин дьэ мана тугу эрэ күүскэ соһутуон наада. Тоҕута хайыта түһэн ыксатан күүрдэн 3 секунда, 2 секунда Олег Чернов биэр бэтэ. Бүтэ охтоһонугар бириэмэтэ бүттэ. Свисток баара. Олег Чернов инньэ гынан дьэ финалга таҕыста. Тобугун тутта дьэ бүтэһик хамсаныыга. Врача, пожалуйста, на ковер. Көрүөхайын. Тобугун диэки ыйар. Олег салгыы тустарын иһиэн баҕырыхайын атаҕын доҕолоннуур. Энеттен тоҥорооччулар. Дьэ билин сытыы хапсыһыы буолан эрэр. Сангади Ульзатуев Республика Бурятия уонна Үөһээ Бүлүүттэн Тимур Николаев. Төрдүс эргиир уолаттар оттон бу хапсыһыыларын барытын кыайан иһэллэр. Биир кыайбыттара Олег Черновы кытта. Эхо, Олег Черновы кытта тустар. Биир кыайбыттара Олег Черновы кытта полуфиналлыаҕа доҕоттор. Бу Ульзатуев диэн бөҕөс үрдээх харахтаах эбит. Онон дьэ болҕомтолоох буолуон наада Тимур Николаев күүс уоҕутунан дьэ баһыйтарбат баһылаах. Ыйааһыннара иккиннэрин кини арыы атын тэҥ буолуохтаах бу Ульзатуев ыйааһынын 79 чаҕы уһунга кыранан тиийбэт диэбитэ. Онтон Тимур Николаев 79-ка 74-кэ тустааччы. Онон сиэттэрдээх өттүн дьэ араа-бараа буолуохтарын сөп. Василий Винокуров биир баалай бэйэтигэр турунна. Эрэ Дьэ, судья бастакы балы кимиэхэ биэрэр эбитий диэн көрүөххэйин. Тимур Николаев пока көбүөр ортотугар сылдьар. Дьэ, судья бастакы балы Тимур Николаевка биэрдэ. Тимур Николаев күөх муннук. Сангади Ульзатуев кыһыл муннук. Улан Удэттэн кэлэн туста сылдьар. Бүгүҥҥү күннээххэ 15 килэҕэ биир бурят бар. Асын иккиэлэр буряттар. Ол курдук отон Артем Роднаев диэн бар. Уонна Банзаракцаев диэн эмиэ биир мүчүй бурят бар. Александр Румин уонна Василий Винокуров. Иккиэн улахан ааттаах-суоллаах маастардар киирэн тураллар түһүлгэҕэ. Ким кыайыылаахтахтара олох биллэр. Дьэ, куталаах бат ити. Олоро-олоро дьэ атахха киирэн баҕарар. Тимур Николаев барытын пока көстө сылдьар. Ааҕар курдук. Хаһыс да холонуута буолла. Ульзатуев. Тимур Николаев сэрэх холоннаалара. Бухы Барылдан диэн хапсаҕай, эй, бурятскай төрүт тустуулара эмиэ хапсаҕай курдук. Улахан туох да атына суох. Онон буряттар эбии эмиэ сатабыллаахтык киирсээччилэр хапсаҕайга. Тимур рискуйдаабат, бэйэтэ приема хаҕылыан баҕарбат. Кэтэһэ, манаһа дэрдэ. Онно дьэ контур приемҥа түбэһиннэри наада. Көрдөхпүнэ. Бу хапсыһыы кэннэ биир полуфинал буолуоҕа 15 килэҕэ Дьулустаан Калачевпына Айсен Семенов биир кыайбыттара финаллыаҕа. Бу көбүөргэ тоҕуһун киилэттэн үөһэ эр дьоннор бэһис эргиирдэрэ Б бөлөҕү саҕалыыбыт. Роман Нестеров, Аммалуха, Тимур Васильев, Ньурбалуха. Дьэ, 30 секунда хаалла. Ульзатуев дьэ күүрдэ сатыыр киттэлэн эрэр. Тимур Николаев ана күүскэ көмүскэниэн наада. Өссө төгүл санатабыт күндү доҕоттор, абсолюттаҕа баһаалыста үөһэ тахсан суруйтары кытыгар көрдөһөбүт. Бөҕөстөр боотурдар киэһэ абсолют 10 секунда хаалла. Тимур кытаат. Дьэ олох тоҕото түөтүлээн эрэр. Онно бириэмэ бүттэ Тимур Николаев дьэ. Тэлээн Михаил Сангади Улдутуев дьэ. Оттон манна кини тактиката нары сыыспыт диэххэ сөп Сангадины. Өскөтүн оттон бастакы баала тоҕо миэхэ биэрбэтилэр дии булахха бастакы мүнүүтэҕэ күүскэ үлэлиэн наада этэ. Бастакы мүнүүтэлэргэ оттон мин көрдөхпүнэ наар Тимур Николаев көбүөр ортотугар ыга сылдьыбыта. Онон дьонтон Тимур тактический ары табыгас тактикатын тапта диэхэйин дии. Дьэрэ, бу уолаттартан биир кыайбыттара финалга быһалыы тахсар. Дьулустан Калачев, Чурапчы уонна Айсен Семенов Уус-Алдан. Онтон аннара түөр полуфиналга дьэ Тимур Николаев уонна Олег Чернов киирсиэхтэрэ. Финалга путевканы Айсен Семенов даҕаны, Дьулустан Калачев даҕаны хапсаҕай Хаҥалас хапсаҕайыгар финалга тахса иликтэр. Онон дьэ биир кыайбыттара спортивнай олоҕор эмиэ биир үктэл баар буолуоҕа. Дьэ, оттон манна бастакы күн түмүгүнэн 15 килэҕэ 95 килэттэн үөһэ биһиэхэ ыалдьыттар бааллар этэ. Тыва, Монголия, Бурятия бөҕөстөрө олортон биир да бөҕөс финалга пока тахсыбата. Доҕоттор, ол гыммата улаханна хаалбаппыт. Бу кэннэ финаллар кэнниттэн Аар Дархан былдьаһыыта буолуо. Онно дьэ олор суоттанан кэлбит буолуохтарын сөп. Онон тылыны быһа саҥарбаппыт, кыйдыы хотуу диэн Аар Дархан бартын быһаарыаҕа. Исен чемпионаттан киирэр уонна дьэ Дьулустаан Калачев Чурапчы чулуута. Олох дьэ. Онно эрэ кэтэспит курдук бэлэмнээбиттэр быһалаах Дьулустаан Калачева уҥа тахха киирдэҕинэ дьэ сразу хонноҕун аталаман эрийэ тутаҕын диэннэр. Онон дьэ көрүн эрэ Дьулустаан Калачев хайдах курдук финалга тахсыбытын бу эдэркээн олох дьэ көрүн эрэ бу сире хараҕа дьэ турбут сүнньүн буччуҥ олох дьэ атаха киирэрин дьэ хаҥас атаха киирбит ону дьэ араас хонноҕун аталаман тура охсон бистэ. Салгыы айаннатан иһэбит 95 килилээхтэргэ Б бөлөхтөргө төрдүс куруук саҕаланна. Тимур Васильев хапсаҕайга бастакы разрядтаах. Тимур Васильев күөх муннуктан, Роман Нестеров кыһыл муннуктан. Бу көбүөрү алхас арадьыйа хаалабын көрө олороммун. Онно саҥа аллайдым ити. Роман Нестеров Тимур Васильевы утайды быраҕан көбүрдэ. Дмитрий Акимов билиҥҥи туругунан кыайан иһэр. Бу бу бөлөххө бу бөлөххө хас буолбуттарый? Биир. Оттон онно мин санаабар бу бөлөх бу бу көбүргэ көһүөхэйэн тоҕо диэн онно дьэ биир кэтэһиилээх хапсыһыы саҕаланна. Даниил Иванов, Хаҥалас, Манчаары, Аар Дархана кини утары дьэ Начин, Айдын Монгуш, Саадан диэн эмиэ то Манчаары курдук эмиэ күрэхтэһиилээхтэр. Биир саамай улахан тувиннар олимпиадалара диэххэ сөп. Ол кыайыылааҕа Айдын Монгуш онно Муштан баҕарар хайдах эрэ Айдын Монгуш вот хонно ханна охсомон дьэ киирэн баҕатылыыр. Онно Даниил Ивановпут бэлэм буолан биэрдэ. Дьэ, тахсан көрөр Данил. Умса түһэ өрөста. Эти умса тардааһыннарга Айдын Монгуш барар эбит. Былырыын Дмитрий Шадрин бүгүн эбиэтининэ Евгений Алексеев оннук кыйталаабыттара. Дьэ, бастакы баалы Айдын Монгушка биэрдилэр. Хаҥалас хотойо дуу, Тыва хотойо дуу. Тывалар эмиэ хотой үҥкүүлээхтэр. Хотой көтөрү кинилэр эмиэ Оба! Утары үлэлии хатаата даҕаны дьэ бу киирбит күүһэ уоҕа бэп буолан дьэ Айдын Монгуш кыайан иһитистэ. Уонна хатылааһыны көрүөхпүт. Оннуттан боруонса медаль иһин өссө Айдын Монгуш тустууга хатылааһыны көрөбүт. Оннугунаттан ылла перевод. Уонна дьэ онтон буанна бу Үчүй Баатыр арбитр хатаабыта. Даҕаны табыллыбата. Дьэ билин биһини битер интэриэһинэй хапсыһыы буолар. Дьэ хапсаҕай таптааччыларыгар эмиэ биир үчүгэй блюдо диэххэ. Максим Толмачев уонна Леонид Попов тахсыахтара. Леонид Попову кэтэһэбит. Анна баарый Леонид Попов. Баран хаалбатан Леонид. Леонид Попову бары кэтэһэбит. Леонид Попов. Время. Ташкентский район. Максим Толмачев. Биир неделя аннара түр. Оробуна баччаларга болу. Эбите болу Леонид Попов кэллэ. Оробуна биир неделя аннара түр Красноярский куоракка Иван Ерыгин кубогар тустубута. Биирдэ кыйбыта. Киһин оттон отторбута. Дэ. Татарастылар, хапсыһы барда. Леонид Попов тугун эрэ бу. Өссө буолатар бэбилиҥта сирей көрсө илик буолуохтаахтар, онон хапсаҕай албастары түбэһиннэрэр эбит суох эбит дуу, дуу эбэтэр дьыбын эдэр харыйа бөҕөс Максим Толмачев күүстээх дьарыкка сылдьар буолан дьэ функционально баһыйара дуу. Ана, да бәтин бәтин же албаһар түбэһиннерде курдук көрдүм. Максим Толмачев оннуттан шубат жест көдөрдө. Максим Толмачев. Көрөккайын хатлааны көрөкпүт. Интриэней. Дэ. Билбеппин дете. Хайдах энди табылан хаалла дете ду, хайдах ду. Э. Эде илиитин туорохсон баран атакка киирэр мутыр. Дэ. Это кыйы. Максим Толмачев. Петр Барашков эмиэ көбөргө тахсан кэллэ. Бэйс эргийдере. Битирэннер. Үһүс местехин. Бу бөлөктөр бу. Петр Барашков онна Марк Барашков. Икки Барашковтар. Петр мен қаластан тустар. Марк Намтан. Маннаттан же бир кайбыттара, бир кайбыттара. Манна Егор Сутаков халан хаджар. Онна бир кайбыттара Егор Сутаков гыта үһүс местене бычаға жара. Сүйден бара хастылар ол диге. Ветераннар оттон билеги полу үстүү мүнүүтэ тусталлар. Эр дьоннор 4 мүнүүтэ. Тебистен. Киси, олгаматтан Марк Барашка бити. Капсыһы салынытыгар. Петр Барашковы көбүө төһөгөр дьэ таһааран турардаах, онон дьэ биир баллаах дьэр. Уолаттар икки онтон Федерация Кубогар элбэхтэ тустааччылар. Сирей да көрсөн оттон ылдьыбыттара. Аҕайаҕа хоох. Кэлиҥҥи кэмҥэ оттон Петр Арий баһыйа тута сылдьар курдук. Кини күннээн туста сылдьар билигин. Петр Ду Марто. Биир мүнүүтэ хаалла диэн көрөөччүлэр иһиттэр. Дөрө Петр Барашков атахха киирдэ, олох сыллан киирдэ дьалараана онно эрэллээх киһини тиста. Петр Барашков онно тобуоларын курдук дьэкки илиитин өрө уунна. Сүр маны өрө уна илэллээх, онно ытыс таһына. Петр Барашков оннуттан аныска Егор Сутаковыта үһүс миэстэни былдьаһыаҕа доҕоттор. Балаһыанньабыт энник. Дөрө, биһиги икки үһэ бүлүү бөҕөстөрө тахсан тустаһа дьаллар кыһыл муннуктан дьэ Тихон Иванов уонна Тихон Иванов кыайда Тамалакан Станислав Степанов мунньах иһин хоттордо оннуттан күрэхтэһииттэн туораата. Абсолютка Аар Дахаҥҥа Станислав Степанов киирэр дуу киирбэтэ дуу билбэтим. Тихон Иванов салгыы боруонса медаль иһин шанстаах Тихон. О, дьөрө. Полуфинал саҕаланар манна. А, көбүргэ, эйэхэ. Николай Николаев уонна Петр Тимофеев тахсан эрэллэр доҕоттор. Петр Тимофеев дьиэтигэр уотугар бу Хаҥалас сиригэр быйыл бэккэ туста сылдьар диэн быһа саҥарбатах киһи диэн бар. Онно кини тороттон Николай Николаев, Николай Николаев бары бэркэ билэҕит. Саха сирин самай чулуу хапсаҕайдьыта. Ааты хаста даҕаны ылан сылдьыбыта. Бүлүү уоннаттан Чурапчытааҕы институт аатыттан киирсэ сылдьар. Дөрө манна Худия бастакы баалы кимиэхэ биэрэриттэн эмиэ элбэх тутулуктаах. Константинов Вячеслав Хаҥалас Хаҥалаһа суттуу дьиэбит. Тахха киирэн көрөр. Петр Тимофеев. Уонна пока көбүөр ортото сылдьар Валера. Дөрө, бастакы баалы көбүөр хаһайыныгар Петр Тимофеевке биэрдилэр. Николаев Николай Николаев оны дьэ сөбүлэспэтэ онно дьэ кыйын этистэ Николай Николаев. Онно финалга таҕыста. Финалга Николай Николаев Дьулус Попову кытта тустуоҕа. Хатылааһыны көрүөхпүт. Халхыы эр дьоннор 15 киилэлэригэр А бөлөххө бэһис эргииргэ Б бөлөххө ыҥырыллаллар Алексей Уваровскай, Юрий Сергин, Кэбээйи Бүлүү. Дөрө, өссө 85 киилэлээхтэргэ Б бөлөххө бэһис эргиирдэр бардылар. Манна өссө элбэхтэр бу боронса медальга кииссе сылдьар уолаттар. Кыһыл мунутан Дыгын оонньууларын кытынча кыһылааҕы муҥутуур кыайыылааҕа Алексей Уваровскай уонна кини утары Юрий Сергин бу уолаттартан доҕордуулар буолаллар. Бииргэ иллэҥ кэмнэрин доҕотторун кытта атаараллар. Табаарыстылар, атах тостор диэххэ да сөп. Улу Алексей Уваровскай Кэбээйи Мастааҕа, Юрий Сергин Бүлүү. Саха эрэн биир саамай дэгиттэр, онтон дьэ тыга сылдьар спорт сулуһа буолар Алексей Уваровскай. Быйыл эмиэттэн кыттара кыттаары бэлэмин саҕалаабыт буолуохтаах. Хапсаҕайтан саҕалыахха диэн быһаарыммыт баалаах Алексей Уваровскай. Бу кэннэ Константин Кириллин уонна Сааскылан Данилов тахсыахтара. Онтон Евгений Горностаев уонна Гаврил Чаприн, Василий Сергин эмиэ да эмиэ баар эбит. Кини утары Борис Романов, онтон Эдуард Кузьмин, Сангади Ульзатуев, Айсен Семенов бу эргииргэ сынньанар. Онон дьэттэн ити 85 киллээхтэргэ бэһис эргииргэ өссө даҕаны элбэхтэр доҕоттор. Б көбүөргэ Тыва бөҕөһө Сайын Бэлек Тулюш уонна Роман Нестеров тахсан тустан эрэллэр. Оттон биһи маны көрүөххэйин Алексей Уваровскай уонна Юрий Сергини. Доҕоттор. Ол гымматтан Максим Толмачев уонна Айдын Монгуш хапсыһыыларын эмиэ да көрүөххэ сөп эбит. Онон оттон бу хапсыһыы кэннэ биһи с вашего позволения диэххэ да Б көбүөргэ көрүөхпүт. Онно дьэ икки хапсыһыыны көрүөхпүт. Онтон төттөрү 15 эргилиэхпит. Оо, тоҕо үрэй. Сайын бэлиэк түлүс дьэ. Дьиннээх хапсаҕай албаһынан дьэ. Достаточно умса тардан бистэ. Онно Тобылин дьэ бу кэннэ Максим Толмачев уонна Айдын Монгош тахсыахтара. Иккис көмөлгө кылаллар Айдын Монгуш, Республика Тыва, Максим Толмачев, город Якутск. 15 секунда хаалла. Алексей Уваровскай кыайан иһэр. Юрий Сергин дьэ тоҕото хайыта түһэн баҕарар. Хонно хантан үллүүр. 5, 4, 3, 2. Алексей Уваровскай. Оо, дьэ. Онуттан да бу тугун көрбөккө, хатылаһаны көрбөккө мин санаабар дьэ б көбөргө көйөххейин манна дьэ кыһыл мунуттан Айдын Монгуш уонна күөх муннуктан Максим Толмачев. Максим Толмачев это 97 килоҕа тустааччы, киниттэн ыйааһына ити 95, 96, 97 буолуохтаах, улаханнык түһэрбэтэ буолуо дии саныыбын. Айдын Монгуш 120 баара да суоҕа дуу. Баар буолан сылдьар Айдын Монгуш атахтаан түһэрдэ. Онно хаҥаттан киирэн баран уонна дьэ Кутталлаах балаһыанньаҕа тутан бара сылдьар Максим Толмачеву. Максим Толмачев көмүскэнэр, көмүскэнэр, көмүскэнэр. Бэккэ көмүскэнэ сылдьар. Оу, надьаатаҕыттан олуйан ылла. Онно дьэ. Дын Монгуш уонна Сайын Белек Тулюш боронса медали болдьоһуохтара. Онтон финалга биһи бары бэркэ билэбит. Бу ыйааһыҥҥа Евгений Алексеев уонна Никита Хабаров. Кыһыл көмүс медали болдьоһуохтара доҕоттор. Көбүөргэ өссө да киисилэр буола тураллар. Күөх мунутан Сааскалан Данилов, кыһыл мунутан Константин Кириллин де. Уолаттар бэһис курукка тиийбиттэр. Сааскалан Данилов бу күрэхтэһиигэ Мирнэйтэн кэлэ сылдьар. Ыраах Мирнэй куоратыттан кини тастаачта Константин Кириллин олохтоох бөҕөс буолар. Көбүөр хаһайына. Константин Кириллин Хаҥалас улууһа Сааскалан Данилов, Мирнэй улууһа. Константин Кириллин Нөмүгө уолан Кытаанах Далынчара Хаҥалас Ходойо Биир баалы ылла Сааскалан Данилов, Мирнэй. Дөрө, Сааскалан Данилов атахха бэлэм оһох киирбитин дьэ түбэһиннэрэ сыста Константин Кириллин. Тэбэн көрөр. Сааскалан биир нол саны кыайан иһэр. Хапсыһыы бүтэр өссө дараах икки аҥар мүнүүтэ бар. Дьэ, уолаттар бэйэ киирсибиттэрэ ортолоото. Бириэмэ 2 мүнүүтэ курдук хаалла. Ким кыайара олох биллэр. Сааскылан Данилов өссө биир очкотун хурунна бэйэтин туһатыгар он ахсаан 0-2-ге буолла. Өссө биир очкону ылла даҕаны быһылык ыйаҕа. Оо, дьэ бу кутталаах баатык бэлэм оһох атахха киирэн көрүтэлиир. 2 баллаах киһи дьэ онкотон харыстыы эбит. Сааскылан Данилов былырыын сайын орто дойдуга Хаҥалас сиригэр кэлэн үөр убаһаны илдьэ барбыттаах Даниловтары кытта Даниловтар диэн это бу аймах хапсаҕай диэн күрэхтэһии буолбута үрдэ үчүгэй тэрээһиннээх эмиэ бу Хаҥалас улууһун федерация тэрийэн ыыппыта. Онно финалга кинилэр Сиипсэптэри кыйдылар этэ дии. Чурапчы чакырдарын кыйбыттара. Бириэмэ чугаһаан эрэр, 30 секунда хаалла. Сааскылан Данилов ахсааны 3-0-га оҕорон дьэ салгыы тустар быраабы ылла уонна дьэ 6 эргиир туһунна. Сааскылан Данилов өссө даҕаны тустуо турдаҕа. Доҕоттор, тоҕо диэн бу 15 курукка, 15 ыйааһыҥҥа өссө даҕаны бааллар. Бөҕөстөр хатылаан көрүөххэйин. Оттон бу Константин Кириллин ыксаан бүтэрэр оһох буолан киирэн биэрдэ. Ону дьэ Ытыктабыллаах табаарыстары, ыалдьыттар! Телефон сүттэ, iPhone 13 Pro. Баһаалыста ким булбут комментатор аттыгар манна кэлэн уураарын, ити биир уол хапсаҕайдык уол кэлэн көрдөстө. Өссө биир Мирнэй уола таҕыста. Миирнэйдэр манна бааллар элбэхтэр син. Евгений Горностаев, Сүлдьүкэр уола, кини утары Гаврил Чаприн, Амма. Асын дьэ, өссө миирнэйдэр бааллар. Ол курдук оттон дьэ Ньургун уонна бырааттыы Ларион Андреевтар Хаҥалас улууһуттан тусталлар, ол гынан бэйэлэрэ Сүлдьүкээр Сүлдьүкээртэн сылдьалларын бары бэркэ билэбит. Ону таһынан өссө Альберт Даниловтын уоллара эмиэ 15-кэ тустуоҕа. Гаврил Чаприн тустарын көбөт хараатта. Ол сэнэн мээнэ кини хапсаҕай күрэхтэһиигэ эккэрии эһэдьэн состубат дьэ быйыл туруммут диэн көрүөххэ наада уонна бу биэс эргиир тухары кини биир эрэ хотурулаах түөрт кыайыылаах иһэр доҕоттор. Бастакы баалы Гаврил Чаплинга биэрдилэр. Сотору дьэ кыһыл көмүс мэдээллэр иһин финаллар буолуохтара. Боронсо мэдээллэр иһин хапсыһыылар. Ол кэннэ кэтэһиилээх, күтүүлээх аардар ханаатын былдьаһыы хапсаҕайа буолуоҕа. Муҥутуур кыайыылаахха 300 тыһыынча уу харчынан уонна чемпион курун иилиэхтэрэ. Онотон оппо дьэ түргэннээн көрдө даҕаны охторбото. Икки нолга буолла. Да. Эхо, ахсааммыт биир бигэ буолбут эбит. Манна сыһа көрө олорор эбиппин. Ахсаан биир бигэ буолла. Дьэрэ, Гаврил Чаприн балаһыанньата арыы тубуста. Атаҕыттан аны харбаан ылла. Уонна дьэ хайыыр эбитий? Ганасая манна көмүскэнэ сатыыр. Куһаҕан оҕото көмүскэнэ дьэ хонно-хонно ылла маһдьар. Уонна дьэ хайыыр эбитий? Үчү баат эти атаҕын икки ардыттан таһааран бистэ. Бэккэ көмүскэнэ сылдьар. Ити баар дии. Евгений Горностаев. Дьэ, хапсаҕайы баһылаабытын көрдөрдө. Атахтата сылдьан Евгений Горностаев кыайын этистэ. Гаврил Чаприн дьэ күрэхтэһииттэн туораата. Аардар ханаатырыттан киирсибэтэ буолуо диэн саныыбын. Бэйэтэ тахтаабыта, онтон дьэ түргэнник ыһытаабыта, биир баалын ылбыта. Ол кэннэ иккистээн төхтүрүйэн ылбыта. Манна дьэ ити хонноҕун аннын биэрэн биспитэ. Уонна онтон бу түгэҥҥэ Евгений Горносаев хайдах эрэ бэйэтэ ордук балаһыанньалаах сылдьар курдук этэ. Василий Сергин Бүлүү, Юрий Сергин бииргэ төрөөбүт убайа уонна кини утары Борис Романов. Гату. Анатолий Скрябина Боробиэни снят врачом. Да. Александр Алексеев плюс. Ыҥырыллаллар бөлөҕө Байбал Николаев. Кэбээйи улууһа. Хаҥалас хапсаҕайа сүүрбэ алтыс төгүлүн ытыллар. 98 сыллаахха манныгы күрэхтэһии улуус иһинээҕи таһымынан ыытыллыбыта. Онтон дьэ 2000 сыллартан саҕалаан Хаҥалас хапсаҕайа дьэ улахан республика хапсаҕайын түһүлгэтигэр кубулуйан билигин Гран-при аатын ылан, ону таһынан аһары баран дьэ межрегиональнай уонна ити тас дойдуттан Монголия, Казахстан бөҕөстөрө кэлэннэр биһиги күрэхтэһиибитин киэргэтэ сылдьаллар. Ыаллыы ыытар дьэ Бурятия, Горнай Алтай уонна аймахтарбыт урааҥхайдар тыла бөҕөстөрө кэлэннэр күрэхтэһиибитин киэргэтэ сылдьаллар. Бүгүн олунньу түөрт күнүгэр ыарахан ыйаһыннаах бөҕөстөр быһаарса сылдьаллар. Сарсын биэһин сэттэ, 6-15, 7-15 киллээхтэр тустуохтара. Бэтэрээннэргэ 6 уонна 7 киллээхтэр быһаарсыахтара. Оннуттан эмиэ программа бүтүүтүгэр дьэ Аардар ханаатын былдьаһыы буолуоҕа 75 килоҕа дылы. Онно дьэ, оо, элбэх киһи уруттарар буолуо диэн хайдах эрэ сабаҕалыыбын. Яманотон иһитиннэри бар. Опа, дьэр Василий Сергин. О, дьэ. Олох бэккэ өрө көтөҕөн таһаарда. Уонна ырас кэнэтистэ Василий Сергин салгыы эмиэ тустар быраабылла. Билин дьэтэн үе бу көбүргэ халыхайын доҕоттор. Тоҕо диэн, тоҕо диэн, тоҕо диэн. Эдуард Кузьмин уонна Сангади Сангади Ульзетуев. Тахсыга. Сангади Ульзетуев күөх муннук уонна кини утары Эдуард Кузьмин Таатта спорт маастара буолар Кузьмин. Дөрө, Эдуард атахха киирдэ. Уоппакка, кэҥэппэккэ. Сангадзи көмүскэнэр. Дөрө, мантан дөрө, Эдуард хайан даҕаны бэйэтин туһатыгар аамай куһаҕана биир баал ылыннада. Бэккэ көмүскэн сылдьар. Оба! Она Эдуард Кузьмин Сангади Ольга Тоева Дьабаайан Бүрээти туоратта диэн оттон этиэххэ сөп. Эҕэрдэлээн биэхэйин Эдуард Кузьмины Эдуард Кузьмин көбүөрэр махтанан ааста. Өссө төгүл хатылааһыны көрүөххэйин. Аразу Көрөн-көрөн баран дьэ, үөрэтэн баран атахха урутаан киирдэ уонна өрө баһан таһаран кыайыыны ситистэ. Эдуард Кузьмин. Дөрө, доҕоттор, аа көбүрбүтүр эмиэ хаалабыт. Тоҕо диэтэргин билигин. Кытаанах хапсыһыы буолар. Полуфинал. 85 килэҕэ полуфинал саҕаланан эрэр. Олег Чернов уонна Тимур Николаев. Бу ыйааһыҥҥа финалга Дьулустан Калачев кэтэһэн олорор Чурапчы чулуута. Олег Чернов Хаҥалас. Тимур Николаев Үөһээ Бүлүү. 15 килэҕэ полуфинал. Манатан өссө төгүл этэбит биир кыайбыттара финалга кыһыл көмүс медали Дьулустан Холочеву кытта болдьоһуоҕа. Бу уолаттар Федерация Кубогар көрсө сылдьыбыттара. Сирэй. Дьокуускай уонна Үөһээ Бүлүү хамаандаларын ааттарыттан онно Олег Чернов бүтэһик сөкүндэлэргэ дьэ кыайыыны ситиспитэ. Олох 4-5 секунда хаалбытыгар этэ дуу. Эмиэ маннык же туохтаах хартыына этэ. Ол хардара хатылааһына буолаарына курдук Тимур Николаев бастаан арыы көхтөөхтүк үлэлээн бастакы баалын суруммута бэйэтин туһатыгар. Онтон дьэ Олег Чернов сылдьа сылдьан баран сүүрбэччэ күндэ хаалбытын кэннэ дьэ үлэлээн кыайбыта. Түннэрэ анньыбыта буолаата. Онно Тимур Николаевы Быһырыга дьэ Тимур Николаев тулуйар эбит дуу, тулуйбат эбит дуу Олег Чернов кимиилэрин. Тоҕо эрэ бу хапсыһыы толору барара буолуо дьаһаныбын. Бүтэһигэр диэри тиийэн баарсаллара буолуо. Тимур Николаев билим манаттан наһаа күүскэ рискуйдаан атахтаабата буолуо. Олег Чернов оттон бириэмэ бүтэрин пока кэтэһээддэр сэниэтин харыстыыр уонна оттон бүтэһик сөкүндэлэргэ дьэ ыган саҕалыахтаах. Ну боло да болбото түбүнэн көрүөхпүт. Хапсыыбыт түмүктэнэрэ 2 мүнүүтэ хаалла. Бириэмэ 2 мүнүүтэ хаалла. Өссө биир баалы ылан биһинчэ болох эрэх турах хылдьар гына Тимур Николаев манна ари тактикатын өссө улартын сөп курдук. Дэ, икки баалы Аллаха Олег Чернов утара дьэ охтумухара наада. Ону дьэ Тимур сатын сөп, тулуйун сөп. Олег Чернов ага дьэ пока ыдьар бириэмэтин кэтэһэр. Хаһан 30 секунда хааларын кэтэһэр буолуохтаах. Онутан утартааччылары эми билиллэр. Ол иһин дьэ ол ити 30 секунда хаалбытыгар Олег Чернов кииртэрэн киирэн бардаан дьэ ыгылыйаллар, күүрэллэр, ыксыыллар. Биир мүнүүтэ хаалла. Оруобуна биир мүнүүтэ хаалла. Эрэн арасан, күүстээх хапсыһыы билигин буолуоҕа диэн эрэнэбит аҕыйах секунда хаалла. Олег Чернов дьэчилэр барга топ! Тимур Николаев дьэчилэр барга топ! Дьэрэ. 35 секунда хаалла. Дьэ, Алекс хаҕалаан эрэр ити. Хүннүн мускуйар, дьэ, ити күүрдээһин туох ньымалара күннүгэр үлээн эрэр дьэ, күүрдэ сатыыр буолуохтаах. Онталлара түһэн көрөр. Сүрбэ күндэ хаалла. Дьэ, Олег хайыыр эбитий? Биир кыайбыттара финалга Дьулустан Калычеву кытта тахсар. Олег Чернов дьэ. Тимур Николаев манна тулуйан наада, күүскэ олох туох баарынан. 10 сөкүндэ. Бириэмэ баран иһэр. Оу, дьэ. Олег Чернов. Тактикатын сыыста диэн буолар буолла дьэ. Тимур Николаев онон дьэ финалга таҕыста эҕэрдэлээн биэхэйин Тимуру. Уонна кини дьэ Дьулустан Калачеву кытта болдьоһуохтара. 15 килэҕэ кыһыл көмүс мэдээли. Билигин буллаҕына А көмүлгэ бэһис эргииргэ Б бөлөххө 95 киилэҕэ эр дьонугар Анатолий Скрябин, Мэҥэ Хаҥалас, Александр Алексеев, Бүлүү. Б түһүлгэҕэ Б бөлөххө алтыс эргииринэн ыҥырыллаллар 65-95 киилэҕэ диэри эр дьоннор. Петр Тимофеев, Александр Алексеев. Хаҥалас, Бүлүү. Судейская коллегия А ковер протоколун судьяларга аҕалан биэрбитигэр көрдөһөбүт. Петр Тимофеев хама хадьар. Билен протоколга уларыы буолар диэн буолла. Петр, о диэки Бүгүҥҥү кырыллаллар Петр Тимофеев, Хаҥалас, Александр Алексеев, Бүлүү, Бөгөйө. Күндү күөх экран нөҥүө олорооччулар, хапсаҕай таптааччылара, биһи бу национальнай саха көрдөрөр иһитиннэрэр компанията сэттэ чааска дылы буолуоҕа быһа этир билин алтаны бес аста хапсаҕайы сэттэ чааска дылы көрдөрүөхпүт. Ол кэннэ Хонор бомонна дьэ. Ол кэннэ Петр Тимофеев дьэ олох. О, киирди киирээт хапсыы Хаҥалас хапсаҕайын турнирын биир саамай түргэн кылбар кыайыытын ситистэ. Успейдан көрбөккө хааллыбыт. Өссө отон бу халҕаан иһим Хаҥалас хапсаҕайа НВК-ҕа сэттэ чааска дылы буолуоҕа. Ол кэннэ күрэхтэһии салгыы Маман каналга көрдөрүөхпүт. Салгыы сэттэ чаас кэннэ Маман каналга көстүө. Билигин даҕаны Мамаҥҥа көстө турар. Байбал Николаев, Кэбээйи Тихон Иванов Үөһээ Бүлүү, пожалуйста. БКРК Байбал Николаев аһары барда, свободный Бандугар кэллэ. Дьара Петр Тимофеев халқы свободный. Байбал Николаев, Тихон Иванов. Кэбээйи Байбал Николаев, Тихон Иванов көбөргө ыҥырыллаллар диэн иһитиннэрдилэр. Тустубуттара дииллэр. Оны төбүнү доҕотор аҕай кэминэн билигин финаллара саҕаланыахтара. Ону тэҥэ Аан Дархан үрдүк Дere, а көбөргө үчүгэй хапсыһы күүтэр бейтини. Эмиэтон дыгын онньутун таһымнаах диэхайын Айсен Семенев кыһыл муунтан тахсан эрэр Усалдан кини утары Алексей Уваровскай. Бу уолаттар дьэ дыгын онньутугар эмиэттэн сирэй көрсөн хаста да турардаахтар. Атын да күрэхтэргэ многоборье чааһыгар Айсен Семенов ыйааһынан арый баһайар буолуохтаах. Кини чуть халыҥ. Интэриэһинэй киирсии күүтэр уолаттар дьэ алтыс эргииргэ дылы тиийдилэр. Биирдии хотторулаах, түттүү кыайыылаах. Толохон опыты ылаһа дьаллар. Айсен Семенов бу ааспыт сылга Тааттаҕа Владимир Андросов турнирын кыайан маастарын норматыгар очко эбинэн дьэ толорон баһырдар. Оттон иҥэрэллэрэ боло үөрлээх быһыыга-майгыга докумуона оҥоһулуннаҕына Алексей Айсен Семеневкэ. Дьэ бастакы баалы Алексей Уваровскайга биэрдилэр. Алексей Уваровский. Айсен Семенов Алексей Уваровскай киисен бүтэллэрэ үс хаалла. Өссө даҕаны манна сэттэ буолан хааллылар. Бу бу бөлөххө 15 килэҕэ. Бу кэннэ Сааскалан Данилов уонна Евгений Горностаев икки мирнэй уолаттара тустуохтара. Ол кэннэ Василий Сергин уонна Эдуард Кузьмин, Олег Чернов, Айсен Семенов уонна Алексей Уваровский кыйбыттарын кытта сэттис эргииргэ хапсыһыаҕа. Дэр охторбото. Охторбото. Ахсаамыт биир бииргэ бола түстэ. Балтара мүнүүтэ хаалла. Уолаттар киирсэ дьаллар. Оттон этэр булаха 15 килоҕа эрэ дылы бөҕөстөр быһаарсаллара хаалла. Боронца медаллары ол кэннэ финаллар эрэ хаалаллар. Бу бөлөх команда бу. Дөрө, хона Алексей Варовский үс очкону үйөннөрүн дьэ отоннон хомуйан Айсен Семенов курдук дьэ кытаанах күүстээх бөҕөһү кыайда. Онон дьэтэн салгыы сэттис эргииригэр барда. Алексей Воровской дьэ хайдах эрэ курааһын ылла баһылаах. Онон доҕотторто билин кыра тохтобулга барыахпыт. Ол кэмҥэ Саслан Данилов, Евгений Даниловтаев тустуохтара. Василий Сергин Бүлүү, Эдуард Кузьмин Таатта. Дьэ, оттон билин рекламаҕа тахсабыт. Ол кэннэ эмиэ кэлиэхпит. Ыраатыман доҕоттор.